Kan caan a tlin pah cang caah ṭhutnak kan i remh hna lai i dai tein ṭhut kan i zuam hna lai. A hmasa bik ah zarkhat chung kan rianṭuannak ah siseh, kan tlawn kan lennak ah lam a kan hruai i damnak a kan pe i tuzingka a tlang thiang zongah lam a kan hruai i a dermi Khrihfabu CBC kum 16 a tlin ni tiang zong lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nihin ni ah hika rak rak ra khomi pumpak nan dihlak cio Jesuh nih min in thluachuahnak kan in pek hna. A hleice in mithar zong nan um len lai nain a hleice in hi biakinn thiang hi a ke voikhatnak a lam hmasa bikmi Gabriel Van Tha Cung donnak ah kan zapi kan kut beng hna usih. Si lawm um tuk Pathian nih thluachuah kan pekmi rosung bik Gabriel zong nihin ni ah kan pastor pa nih apnak kha a kan ngeih piak te lai. Kan program cu nan rak hmuh cang bantukin mah ning khi a si lai. Mah hlan ah vun chim ka duhmi cu tu cu nikhua nikhua te zong a vun pau cang, chal a vun chuak hnik, lungthin te aa hliphlau tikah mithmai te zong a panh. Tuzingka kan kan i hmuh tikah hin pakhat le pakhat kan dam ngai tiah ka hmuh i lawmhnak tampi kan nei. A si ahcun kan caan cu keimah caan caan tlai keimah ka si lai i Bible ca lamhruaitu ah kanmah kan pumhnak lamhruaitu ah Bible ca ka rel dih hnu ah khan Tracy Pa Tintel nih thla kan campiak lai. Cu dih ah khan nau thar apnak kha kan pastor kut cungah kan ap lai. Zang thlacamnak thamthok thlacam ding in Jesuh Khrih min par par kan in sawm. Cathiang rel ka duhmi Isaiah 53 cang nganak in cang tiang ka rak rel lai. Sihmanhsehlaw hma i in mi hma i in cu kan kan sual ruangah a rak si i tuknak a huah cu kan ṭhat lo ruangah a rak si. Ani Ani mi anih nih dantatnak A inmi. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i a tuknak vual in damnak kan hmu. Kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan rak si. Kan duhnak kip cio kan duhnak cio paoh ah kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih Amah cung tu ah khan a tlunter i cu dan cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. Hali Bawipa, kan i lawm tuk nangmah nih tuzing ni ceu khuadawh zong Bawipa, hi zat minung dam le lawm te Bawipa na kan phakter, zakhat chung kan ṭuan kan kawlnak se kan tuah kan sernak kip ah se lam na kan hruaimi cung Bawipa kan i lawm. Cilawng cu Bawipa tuzing caan zong hika hmun nangmah thangṭhat ding kan ra cang. Aw nangmah na dirhmi Khrihfabu zong Bawipa kum 16 tiang lam a hruaitu ka pa na si caan na min kan in thangṭhat. Tuchun ni caan nangmah kan in thangṭhatnak ding vialte kan program a hramthok dong tiang na thiang thlarau thianghlim kan umpi law caan hmangtu vialte nunnak zongah nangmah rak i phuang ṭhan law hi tuni caan ah Bawipa kan tuah kan sermi nih hin Bawipa nangmah lung an lawmhter i aw nangmah na theihmi na cohlanmi raithawinak si khawhnak ding caan nangmah kan in sawm. Aw kan nunnak siseh Bawipa thawngṭha chimtu ding siseh hmurka lei dang zong pakhat aw kan hman piak ṭhan law hi ka rami kan dihlak caah aw a thawmi Bawipa nunnak Bawipa a si khawh ṭhannak ding caah than Bawipa thluachuahnak rak pe ko tiah ca thla kan cam. Tuni kan caan kan program kan zeizong vialte Bawipa nangmah sinah ap buin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam ko Pathian. Amen. Thla kan campiaktu Lydia nu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. E atu cu nau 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 kha Pathian sin ap ding in kan pastor kan sawmnak caan a si lai i mah a dih khan praise and worship kha keimah thawh hau ti lo tein hika nan rak kai te lai. Mah thlacamnak dih khan ma cun praise and worship kha nan kan hruai lai. Ma cun a changchang in khan tehte khannak le thawngthanhnak tiang kha kan rak peh te lai. Jesuh Khrih min kan pastor kan sawm. A hnulei kha nan van i manh pah ko lo maw? Siseh, ṭhutdan kha van tuah pah ko u law caan kha kan van ot colh ko hna lai i a si ahcun Bawipa nih damnak, hnangam daihnak a kan pek lawng si loin tuchun ni caan zongah Pathian sinin Zuzu le David nih fapa rosung an hmuhmi Bawipa hmai ah an rak chatnak program kan van thawk cang lai caah khan hi kan program kan thawknak hnga ding caah siseh hika ah Gabriel Vel ṭha cung Za Thang hika hmunhma ah a nu le pa nih siseh cun a pi le pu zong siseh chungkhar zong a kam ah a dirpitu le a dirpi khotu nan um sisi ahcun khakha Jesuh Khrih min in hmai ah rak chuak ding in kan van in sawm hna. A cungah khan ṭha kho lo. A si ahcun Pathian sinah nauthar chanhnak caan hung si lai i Baibal Cathiang ka van rel ta lai. Moses nawlbia nih nan tuah lai tiah a timi i thenh caan kha Josef le Mary caah cun a phan. Cucaah annih nih ngakchia cu Bawipa hmai i chanh awkah Jerusalem khua ah khan an i kalpi. Bawipa nawlbia chungah cun nan fater pa a simi hna paoh kha Bawipa sinah nan pekchanh hna lai tiah aa ṭial. Cun Bawipa nawlbia nih ṭhuro tuah khat asiloah laileng no pahnih raithawinak ah nan pekchanh hna lai a ti bantukin annih nih raithawinak kha an pekchanh. Hika zawn ah Baibal Cathiang ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih cu Pathian fa a si i zeizong vialte a kan sertu a kan ngeitu cu Pathian a sinak kha nawlbia chungah a kan langhter i cu nawlbia tlinternak hnga ding caah Jesuh cu Pathian fa a sinak a tak in nawlbia Pathian biakam nih a rak pekmi tlinternak ah a rak kalnak a si. Salm chungah kan hmuhmi 127 ah fale hi Pathian sinin kan hmuhmi ro an si timi cu Jesuh hrimhrim nih a tlinter. Cu bantukin Khrihfabu cu Jesuh ta kan si bantukin cu Jesuh nih a tlintermi cu mi vialte zumtu hna zong nih kannih cu aho ta dah kan si, aho kutchuak dah kan si, kan nunnak a kan ngeitu pa sinah kan nunnak hi amah sinah kan pek awk a si timi zumhnak he Khrihfami hna nih fanu fapa thluachuahnak kan ngeih tikah kanmah ta si loin a kan ngeitu kan Bawipa ta a si timi langhnak hmelchunhnak ah Pathian hmaika ah Pathian nih a kan piakmi Khrihfabu zumtu vialte hna le a kan pekmi biakinn chungah thlacamnak kan neihmi a si. Cucucu Khrihfabu nih phung ah a hram kan bunh i cu he in nawlbia le phung kan neihmi ahcun Khrihfabu nih atu bantukin biakinn hmai i fanu fapa an rak chuahpi hna tikah member tling sinak kha pek an si i cu ve bantukin member tling an si bantukin Khrihfabu nih a ngeihmi chiatni ṭhatni vialte ah khan zei tlamtling tein ai hrawmmi an si cang. Cu ve bantukin tuchun ni thawk in Gabriel Velṭha Cung Za Thang cu a nu le a pa hnatlaknak in siseh, pastor hnatlaknak in Khrihfabu vialte phung le hram in siseh, cucu kan Bawipa nih a kan pekmi nawlbia bantukin tuchun ni thawk in CBC Khrihfabu Carson Baptist Church member tling a si cang timi kha nan dihlak hmai ah Jesuh Khrih min in thanh ka van duhmi a si. Atu cu Gabriel Velṭha Cung Za Thang hi kan Khrihfabu kan dihlak in pumkhat kan si cangnak le amah zong hmailei a nu le a pa lawng rinh loin kanmah vialte zong nih a ṭhanletnak ding caah Bawipa lam ning tein Bawipa duh ning a ṭhannak dingah ṭuanvo a ngeimi kan si i hi Pathian rian kan ṭuannak ah Gabriel Velṭha Cung zong ṭuanvo a ngei vemi a si ti kha tuchun ni caan ah than kan duhmi hna si. Atu cu thlacamnak caan ka van neih lai. Nan zapi tein thla kan cam lai. Hallelujah zungzal a kan dawtu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun ni caan zongah nangmah nih fapa rosung Avid le Zuzu sinin na kan hlatmi Gabriel vel ṭha cung Za Thang zong Bawipa nangmah hmaika ah a nu le pa nih an rak chuahpi cang. Maw Bawipa tuchun ni caan i hika hmunhma ah nangmah hmai i an rak chuahpinak hi nangmah nih Bawipa na theih i na hmuh i na cohlan lawng si loin hi fapa hi hi vawlei cungah nangmah nih Bawipa na kan pek bantukin hi vawlei cungah Bawipa nangmah sunparnak a langhtertu hi vawlei ah hin Bawipa nangmah nih damnak na pek i nun saunak zong na pek i a ruhkhua zong Bawipa damnak na pek i ṭhannak zong na pek i kal khawhnak zong na pek i hi vawlei ah a herhmi fimnak cawnnak ding vialte zongah nangmah nih fimthiamnak thluachuahnak zong nangmah nih na pek i cuticun Bawipa a sertu Bawipa nangmah an hngaltu Jesuh Khrih nangmah cu a Bawipa le Khamhtu ah an cohlangtu nangmah nih hi vawlei ah na sunpar langhter dingin na tinpiakmi fiang tein an nunnak ah ai hmuhchuah i cuticun a ka ngeitu Bawipa nangmah na si tiah nangmah hmai zoh bu tein nangmah Thiang Thlarau nih lam na hruai ning tein a nunnak hi Bawipa na ṭhanlenter i hi vawlei hin Bawipa nangmah hmaika ah siseh nu le pa chungkhur khar Khrihfabu mi vialte hmaika ah mithmai ṭha a hmumi thluachuakmi fapa a si khawh nakhnga tuchun ni caan ah Jesuh na min in thluachuahnak kan pek. Hi fapa cu Bawipa nangmah nih hmai i a nunnak ding vialte lam na hruai lai i a nu le pa lung a lawmhtertu Khrihfabu miphun lung a lawmhtertu hi vawlei cungah Bawipa vawlei a si bantukin zawtnak fahnak ngaihchiatnak lungretheihnak tukforhnak phunzakip vialte lak chung zongah nangmah kha fek tein an tlai i nangmah thawngin harnak a tei i tukforhnak zong a tei i na sunpar lianngannak a langhter chin khotu a si khawhnak hnga ding caah tuchun ni caan ah nangmah sinah Bawipa a thar in kan rak in pek. Hi fapa he Bawipa hmunkhat tein CBC Khrihfabu chungah na rian thiang ṭuan dingin na rak kan pekmi cungah kan i lawm tuk i hi Khrihfabu chungah nangmah nih Bawipa na ṭhanlenter i hi Khrihfabu ah Sunday school a kainak ah siseh hmailei a ṭhanlennak ding vialte chungah hi Khrihfabu nih hin a ca hrangah nangmah min in Bawipa kan tuah khawhmi zeihmanh Bawipa um la lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih na kan kilven na kan zohkhenh lai i nangmah tu lila nih hi fapa hi na kan kilven piak na kan zohkhenh piak lai i hi Khrihfabu caah san a tlaimi na rian thiang ṭuannak ah hmanrua ṭha ah na ser lai. Nangmah nih vawlei ah fimnak thiamnak zong na pek i fimthiamnak sang he awnnak na pek i reng ṭha ah Bawipa rian a ṭuanmi nangmah sunparnak a langhtertu si khawh nakhnga a nunnak vialte nangmah kut chungah kan in pek. A nu le pa zohkhenhnak tangah nangmah nih Bawipa na ṭhanter i Khrihfabu tangah na ṭhanter i mipi tangah nangmah nih na ṭhanter i hi fapa nunnak vialte hi na sunparnak ah si ko seh tiin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Khrihfa pa nih khan khan van tlaih ve hna la mu. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik min thangṭhat ṭhan ko seh. Atu cu kan dihlak tein a dir khomi kan dir hna la. Bawipa lungthin dihlak in kan thangṭhat ṭinak caan si la. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Ṭingṭang le hla dawh he kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir bu in kan thangṭhat lai. Lunglawm tein. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Tingtang le hla dawh he kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kut thlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Kan nunnak kan thlarau kan zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. Thiang bikmi Pa Pathian, kan ningzah na rat thiam na kan Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. Thiang bikmi Pa Pathian. Hallelujah. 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 Kan nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Kan ningzah na ralchia na kaltak in Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiang bikmi Pa Pathian. Hallelujah. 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 Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawt u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sual. Jesuh nawl. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka dawtnak ngeitu a si. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh. Khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Jesuh min kha va lak ah. Ngaihchiami lungrethei hna, nangmah na ram na kan pek lai. Na daihnak pipa keng tuah. Maw sung bik dawtnak nih Vancung le vawlei lawmhnak, maw sung bik dawtnak nih. Vancung le vawlei lawmhnak, Phannak vialte an kan cang. Jesuh min i ken zungzal. Tukforhnak nih an naih tikah. Tukforhnak nih an naih tikah. Amah min khan thla cam tuah. Amah min khan thla cam tuah. Maw sung bik dawtnak min, vancung le vawlei lawmhnak, maw sung bik dawtnak min, vancung le vawlei lawmhnak. Jesuh a min sung bik Kan thlarau a lawmhter cang. A kut in a kan pom tikah. A kut in a kan pom tikah. Amah kha la kan tuah lai. Maw sung bik dawtnak min, vancung le vawlei lawmhnak, maw sung bik dawtnak min, vancung le vawlei lawmhnak. Bawi Jesuh min kan theih tikah, amah hmaiah kan kun lai. Vancung khua kan tlun tikah, Bawi bik a si kan ti lai. Bawi bik a si kan ti lai. Maw sung bik dawtnak min, vancung le vawlei lawmhnak, maw sung bik dawtnak min, vancung le vawlei lawmhnak. Jesuh min kha va lam Ngaihchiami lungrethei hna. Nangmah hnangamnak an pek lai. Nangmah hnangamnak an pek Na kalnak kip ah keng tuah. Na kalnak kip ah keng tuah. Maw sung bik dawtnak min, vancung le vawlei lawmhnak, maw sung bik dawtnak min, vancung le vawlei lawmhnak. nih. Vancung le vawlei lawmhnak Bawi Jesuh a kan theih tikah Amah hmai ah kan kun lai. Vancung khua kan tlun tikah Bawi bik a si kan ti lai. Maw sung bik dawtnak nih vancung le vawlei lawmhnak maw sung bik dawtnak nih vancung le vawlei lawmhnak. Kannih zong Bawipa nih a kan zaangfah i Sunday school caan hmannak kan hmuh caah khan tampi kan i lawm. Baibal ca kan van rel lai, ma cun hla fungkhat kan van sa lai, cun hla fungkhat kan van lam te lai. ka hruaitu ka biakmi ka Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Hi fanu fapa cungah Bawipa nangmah thangṭhat khawh dingin lam na hruai ca zongah kan i lawm i Bawipa hallelujah na min thangṭhat loin kan um kho lo. Hi fanu fapa a tum bik in a hme bik tiang Jesuh min in thluachuahnak ka pek si. An taksa an dam khawh nakhnga, an thin an lung an dam khawh nakhnga, an thlarau dam khawhnak a lam kip in lam in hruai i an sining vialte in Bawipa na sinah lawmh bia kan lo chim ko. Na vel hi kan caah a ṭha ko Bawipa na min thangṭhat lo ka um kho lo. Tuni ah hin Bawipa nangmah thangṭhat khawh le biak khawh dingin caan ṭha lam in hruai ṭhan tikah hin na sinah lawmh bia chim lo ka um kho lo Bawipa na min thangṭhat in um ko seh. Hi fanu fapa cungah Bawipa na thluachuahnak um seh law Bawipa an pum a ṭhang bantukin an ruahnak zong a ṭhang i tuni ah na thu le na bia in Bawipa an ṭhang lawng si loin hi kap hnih nunphung Bawipa hallelujah Bawipa Norway ram an umnak chung zongah nangmah hmai le mi hmai mi hmai ṭha an pek piak hna law na tette ṭha an si i Bawipa sungpar theitu le nangmah ai lawmhtertu an si khawh na na sinah thla kan cam. Maw lianngan bik Bawipa kan Pathian hi fanu fapa cungah Bawipa na thluachuahnak um seh law an tuahnak kip ah khua ong a tongmi le nangmah hmai le mi hmai mi hmai ṭha an pek piak ko. Cu lawng si loin Bawipa na biakinn thiang ah Bawipa na biathiang a cawnpiaktu siasiamah cung zongah Bawipa Jesuh min in thluachuahnak ka pek si. Chimrel thiamnak fimnak Bawipa biatak chungah Bawipa nangmah nih thluachuahnak in pek piak hna law an cawnpiaknak le nangmah an lo thangṭhatnak ah nangmah ai lawmhtertu an si khawh na sinah thla kan cam. Nu le pa cung zongah Jesuh min thluachuahnak ka pek. Hi fanu fapa an nunnak an caan vialte Bawipa nangmah nih lam hruai piak hna law thluachuahnak in pek piak ko ti na sinah bawm hal in lungawi thu simin Jesuh min in thla kan cam si Bawipa kan Pathian. Amen. Lunglawmhnak tlawmpal te ka vun chim ta lai. Thawngtu kha cu vaibar deuh in kan rak thanh te lai. Nihin ah Zuzu le Avid an fapa Gabriel a biakinn thiang chungah a nu le pa nih an rak hruainak thawngin hika ah a rak phak tikah Gabriel cungah kan i lawm. Gabriel cu amah tein a kal khawh rih lo caah a nu le pa nih lam hmuhsak a hauh caah hika zawn te hin lunglawmhnak zong kan chim duh i nu le pa ca zongah theihternak bantuk tein vun tuah chih ka duhmi cu Gabriel nih hin hmailei a nunnak caah zumhnak ah hin a nu le pa nih lam an thimpiak tikah thimnak an i palh ahcun zeidah a cang kho timi kha nihin kan tuah David te nih an tuahmi nih hin tampi a kan hmuhsak. Thil hi ca i kan relmi nakin mithmuh kuttongh i kan ton tikah hin lungtlian a fawi deuh. Lungchung ah a lut duh deuh. Nihin ah hin Avid le Zuzu nih hin biakinn ah rak chuahpi hna hlah sehlaw kan pastor pa nih hin thluachuahnak a hal piak hnga lo i kum tampi a va kal hnu kum 20 30 hnu kum 50 hnu ah khin biakinn ah a voikhatnak rak chuak sehlaw Jesuh Khrih a cohlan khawhnak hnga ding ah hin aa hlat ngai men aa hlat ngai men lai. Cucaah cun nihin ah hin Avid siseh, Zuzu siseh, Bawipa nih nan ruahnak nan thinlung in cohlan piak hna in thluachuah in pe hna sehlaw nan fale caah nu ṭha bik, pa ṭha bik ah in cohlang hram ko hna seh, in cawisang ko hna seh timi te kha vun chim kan duh. Cun hika i thlacamnak te lawng hika i thlacam piaknak te lawng hmanh si loin a nu le pa nih Gabriel caah tiin Khrihfabu vialte shirke cafe nan kan tuahpiak i nihin hi CBC birthday kum 16 a tlin si i kanmah zong nih Khrihfabu nih Tuah ve ding kan si ko natein kanmah tu nih kan tuah lai nan ti i Khrihfabu rian nan kan chawn caah a hlei in mah zongah kan i lawm timi kha vun langhter ṭhan ka duh. Hmailei ah hi bantukin kannih Baptist kan kal ning ahcun nihin bantuk i thlacamnak ni a voi khatnak te biakinn rak chuahpi hi Khrihfa kan fale an sinak hnga ding i a hrampi bik a si caah hi thlacamnak hi a biapi tukmi a si i hmailei ah kan fanau le zong nih an thaunak hnga lo hi te hi nu le pa nih a hlei in hi kai ṭhumi mino tete nih hin kan nih chan ahcun kan nu kan pa nih an rak tuah tawnmi si caah kalchia bantukin a kal i a piahtana tuk lo natein nanmah hi kaa ṭhangmi hna caah cun nihin bantuk fa nan ngeihmi a hmasa bik ah biakinn nan rak phakpi i pastor nih thluachuah aan halpiakmi hna kha a sang bikmi si. Cucaah cun Khrihfabu puitling a simi nih cun pastor a ngei lai timi te hna kha kan dirkamhnak le pastor kong zongah kan ni thlak tawnnak a ruang zong kha a si timi te kha kan pastor te hi Pathian nih chiti thuhmi an si i cucaah cun kan pastor te nih thla an in campiak hna mi te kha suallam tampi um timi te kha kan fanau le nih nan philh lo ding te kha cu te cu lunglawmhnak vun chim pah bu le theihternak bantuk tein vun tuah ta ka duh ni hin cu kan kum 16 tlin ni special ni si caah caan sau la lo ka vial kha siseh kan thawng dang cu Viber in kan thanh ṭhan te lai ka lawm. Keimah tette khan tlawmpal te van chim ka duhmi um i tette ka van khang lai. Birthday ni si caah khan caan a sau lai caah ti khan ka ruat i khang lo in ka um lai, a caan zong um te ko lai ti ka ruah nain thil pakhat te kha chim lo awk kha a van ṭhat lo caah khan mah kha ruang khan ka van chimnak si. Bawipa nih lam a kan hruai i CBC kum 16 tiang lam a hruaimi cung kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun biakinn i a hongmi vialte fanu fapa hna zumtu hna siamah nila nih khan thla kan cam lio ah khan a chimmi cu tuchun thlacamnak ah ai telmi minung hi mi thluachuak nan si tiah a ti le mah bia te kha ka lung a ka suk tuk. Biakinn ni zarhchiar te nan hon khawh tikah mi thluachuak nan si timi hi i philh hlah u. Mi thluachuak kan si ti i philh hlah u sih. Pathian kan thangṭhatnak ah hin biakinn kan phak hnawh khin mi cheu nih cun nan i biatak lo e, cu bantuk e, kha bantuk e ti zong an chim ve ko lai. Mah kha cu anmah le an zumhnak cio si. Chimnak nawl an nei sihmanhsehlaw kei nih cun Sama nila bia kha ka van i hlan la zarhchiar te a biakinn thiang chung a van phan mi fanu fapa hna mi thluachuak nan si. Zeidang hmun panh loin Pathian in nan panh caah khan mi thluachuak nan si timi te kha nan nunnak i chingchiah zungzal u timi te kha pakhatnak van chim ka duh. Cucu Sama nila biachim thawngin ka nunnak hin tette khi thazaang ṭhawnnak ka ngah tuk i mah kha tette ka van khan hna pakhatnak. Cun pahnihnak Dawt bik le a hawile nih hin minung pazeizat an si cu ka thei lo. Thlakhat ah 50 lengmang in kan i, kan i, kan i, kan i thawh an ti i mah kha an group ah khan anih nang nih na bawmh caan hna ti kha a hleh in an i hleh le dawt bik bawmh caan kha si. Min, dawt bik nih minung kawl caan kha si. Le dawt bik nih khan kan inn ah khan a ra i kan u dar nang hi bantuk sifak santlai lo deuh hi na thei la ti kan ruah. Le mahau thla kan bawmh hnga thongkhat te hi bawmh ding a si tiah khan a ka ti. Norway thongkhat minung pahnih ka chimh tarnu te hmanthlak ka ka pia hi nan duh maw ka ti le mah kha a fale khan fel ngai le thiang te khin mah tarnu te khan an tual a sei vun sa lo le cun pakhat nu cu changreu a zuarmi si le khi a nau le sinah khin um le ni chiar te changreu a zuarmi khi zahnih zathum a hmuh zongah mah te kha a nau le kha pek peng hna. Amah kha inn hlan zong tak inn zong ai hlan kho ve lo le ni chiar te fathau changreu kha a zuar le mah kha a thau le a khup kha fak tuk le kan hnu lei khan khup ṭemnak pakhat te kha ka kuat le mah khan ai lawm tuk ti kha a kong kha ka chimh. Mah kha te kha mah nu te kha mah kha sei un sa a sei un sa le tangka kha a sei un sa tuk le anmah bu nih an tuahmi anmah mino group te nih dawt bik le hawikom nih an tuahmi thongkhat pin ah khan dawt bik nih khan India thongkhat te khin vai ka chap la a ti le a kuat le nizan kha ka hei kuat piak i mah nu cu a ṭap tuk, a ṭap tuk hringhran i Nu hlawn ma cu ma ti ti na ṭah tuk cu na biachim mi zong an thei la lo cu te zeitin ka tuah la ṭap ta rih ko ne ka ti a ṭap le mah khawh khan a ṭah dih khawh khan a ṭah pa bu khan na aw fiang la lo ṭha tein van chim ka ti le dawt bik le ka fale dawt bik le hawi le nan cung kai lawm tuk Pathian thluachuahnak an pe ko hna seh a tawinak khan hei chim ko ning le mah kha khot chung te an zeihmi te cu le cun tangka thong riat te an peknak cu bawm te amah hmanthlak te khan dawt bik le hawi le cu ka hei dawt bik kha ka kuat i na hawi le piah na duh hna lai ka ti ka chim amah nih a ka chimhmi cu ralzam bo ah in kan nunnak kan nunnak ah hin ti hi tluk in tangka a tammi bawmhnak hi ka hmu bal lo ati thongriat India thongriat kha ani cu a unau a chungkhat zong kha ramdang ummi an um ve lo caah bawmhnak kha rak hmu bal lo. Ni chiar te changreu zuar in zahnih zathum te a miak a hmuhmi kha a nau le kha a pek hna le a ei man ai thawh khi si ko cu khati khan a nungmi si tikah khan mah kha thong riat nih khan a van hmuh khan a ṭap tuk hringhran le mah kha sau tuk kha ṭap ai lawm tuk ah khin le Pathian khi a thangṭhat tuk le ka timi cu Bawipa nih an dawt tuk le si hngak vei kha dawt bik le a hawi le ti khan rak chim ko hna thla rak campiak hna law mah kha midang tampi an bawmh khawh nakhnga ding zong mah kha thla rak campiak hna mah kha Pathian sin khin i lawm ko tiah khan ka ti le ka hei chim duhmi cu India thong riat Norway thong khat le zakhat a ka pekmi si mah kha te kha mi mi nuhmei sifak nu pakhat ca cun kum 60 le kum nga se mah nu kha cu keimah nak in upa deuhmi si. Mah nu ca khan cun a chan chung ca khin mitthli tlak in ai lawmhnak laksawng a si timi te kha. Cucaah cun kan mino hna zong nifatin te rian nan ṭuan, tangka zong nan hmu pah lengmang. Nangmah nih zakhat zahnih te mi na bawmhnak ding cu bawmhnak hmun hmanh khi na thei la lo. Norway zakhat zahnih kha. Cucaah cun kan mino hna zong bawmh nan duh mi bawmh nan duh ahcun i group ve u law zakhat zahnih te thlakhat a tho lengmang u law kha bantuk minung zong khan mi zei paoh khan nan bawmh khawh hna. Mihar caah cun thlakhat i zakhat te na pekmi hi a tam tuk i vancung khua chaw nai khon kha si timi kha mah kha dawtbik le hawi le rianṭuannak kha keimah nih ka tawlrel pi hna ve kai tel ve caah khan khate kha kan mino hna caah cawn awk a ṭha tuk ka ti tette ka van in khan mi hna si. Cun a pathumnak Mary San timi nu kha a luan ciami kum kum hnih hrawng in thla nubu nih kan campiak NCCW nubu nih khan anmah cu mirum pah khi an si mirum pah an si lai tiah ka ruah. Ani kha Oslo ah khin um i siamah nu tawng timi khi si. Mi anmah chung khi Falam ah cun mi ṭhawng ṭha deuh chung khi an rak si ve. I mah kha an fanu te kha Thailand ah khan a kal a ṭhat lo caah khan an thlop. I sau tuk a kum reng lo in Thailand ah an thlop. A kum reng lo Thailand ai thlop khomi minung cu mi sawsawh cu an si, minung kho an si. Sihmanhsehlaw dam si lo khan a zual chin i a donghnak cu a mit a caw. Kal a ṭhat lo tikah khan donghnak cun si chu zong kha a ngah chih a mit caw. Makhareng kun ah khan an kirpi cang i a kal kha zarh hnih ah eh, zarh khat ah veikhat an an ṭawl i veikhat an ṭawl ah tingthum tingthum le cheu in sarua ka palh sual la tingthum le cheu hei ti ko ning tingthum le cheu a dih i khati ka tuak piak hna ahcun mah nu an fanu te caah khan Mary San timi nu te caah khan thlakhat ah khin si le ai le an ṭawlnak an umkalpinak tingkul kha dih ding si tin khi ka tuak piak hna le mah kha an neihchiah vialte kha amah an fanu te an thlopnak ahcun a dih cang i a donghnak ahcun annih inn a neimi an si inn ṭha neimi an si caah Kalaymyo an innpi kha an zuar an inn kha an zuar man tampi in an zuar annih an i timhnak ahcun an fanu te kha kal kan thlenpiak lai i kal kha kan cawk la khi cawk ti cu a hlum in um tik i laksawng pek mu cucun micheu cu kal zong a harsa tuk an si cun kal zong kha zuar khawh si ve ko khi sifak ram ah cun khuazei poah a si ko a si kho ko mi si le mah kha kal kha mah tangka khan kal kha kan cawk lai kan fanu te kha dam lai ti an ruah mah khan ka thinlung chung khan Pathian nih rian khi zei kan ti la phun dang te khin ka thinlung chung mah kha ka khan sa le sama nu tawng le ngunbor le vaivan thabor nu le keimah kha zum thlacamnak dih khawh khan nu tawng zaangfahnak ten tang ta law kanmah pathum bia kan i ruah lai ka ti Ngunbor cu zei lo tlaitu si cang host tlaitu zum tlaitu si kan pathum kha bia kan i ruah i kha siama nu tawng phun dang bak in ka ruat hlah na tunu te hi Pathian khamhnak a hmu lo caah mah tluk a temtuarnak si lai. Phundang bak in ka ruat hlah. Zumtu na si caah na theihthiam lai te kan ruah caah kan chimh. Cun na thinhan ahcun philh fawn ka ti. Le mah caah cun hi na fanu te hi a thlarau khamhnak ding ah hin pelte lawng a duh cang. Mah caah cun thlarau khamhnak van nei selaw dai tein Pathian ai din lai tiin ka hmuh e ka ti ka lung ah um e ka ti. Mah caah cun a tawinak in ka chim ko lai. Kha na cawnpiaktu na au kho lai maw ka ti ka au khawh lai ti ka si cun nan nei lo ka ti nak sil nan nei ko sihmanhsehlaw auh hrimhrim ding kha ka duh ve caah hi auhnak ding hin pakhat auhnak ding caah hin ka ti mah khan ka ti khawh tawk ka hlut ka pek ka ti lai cu ziah cun au hrimhrim hna seh ti ka duh caah khan anmah cu tangka neimi an si ko le mah khan siama nu tawng kha a thinlung chungah Pathian nih rian a ṭuan i sebak a ti i mah khan an van auh an van auh i cawnpiaktu sia ṭhami kha khamhnak chimtu sia pawl kha an van auh hna an cawnpiak i a hrin ṭhan ai nuam tuk a hrin ṭhan i zarh hnih a hrin ṭhan zarh kha a hmai zarh thi colh Pathian nih lak mah kha a van kan chimh te cun bawipa oh bawipa ka ti ka i lawm tuk ka ti vulei cu na a ṭha tein um dih cang thlaici zong um cang ka ti keuh ding te a duhmi te ah khan na ka hman ve ka ti Cucaah cun Khrihfabu hna zarhchiar te nan fale nan honpi hna kan honpi hna hi vulei hi ṭha tein non kan tuah le kan hngih si. Thlaici minung Pathian a chiah cang. A keuhtertu thlarau te cu a cawlcang la. Mah kha biakinn le amah Pathian lei i kar nan hlan lo ahcun khatiang lawng minung cu kan tuah khawhmi si keuhtertu cu Pathian a si timi kha siamah atu Mary San nunnak ah khan ka van hmuh tikah khan makha tette kan khan hna kei zong vancung khua ah Mary San khamhnak ding ah khin laksawng khuairam pelte cu ka hmuh ve la kai tel ve caah a temtuarnak vialte ka ruah tikah khan a thlarau khamhnak a hmuh lo caah mi a si lai ti ka ruah tikah a thlarau khamhnak kha a van naih bak a pa zong kha ṭhawnnak a ngah tuk an ti mah kha te khan a pa mah kha te ka chim duhmi cu a tawinak in ka chim Mary San thlarau khamhnak a van cawlcanghnak te a khamhnak fiang te i a tlaih khawhnak hnga ding khan a luan ciami caan ahcun amah Pathian Khrihfa si ko a hrin ṭhan ko ti an ruah ko sihmanhsehlaw Pathian nih a dawt tuk caah kha a nunnak a har lengmang in a zuah khamhnak a hmuh lo caah ma cu keimah ka ṭapa van hu nunnak in kan rak ton bel caah khan mah kha te kha Bawipa nih a van ka bawmh caah khan Mary San cungah khan a tlung ve cucaah cun biakinn in nan hon lengmang mi Thiang Thlarau rianṭuannak a cawlcangh hi zeitik ah a ra ti kan thei kho lo ahohmanh nih mah kha ton na duh ve si ahcun biakinn han ṭha tein rak ra Mah kha innchungkhur khar zongah Pathian thawngṭha bia a lennak ah YouTube in thawngṭha ngaihnak zong si ko la Pathian bia he ai pehtlaihnak a umnak hmun ah mah kha khamhnak te kha co khawh si ve ko si timi te kha ka van chim duh i kei zong kai lawm tuk i lawmhnak in ka khat mah kha tette khan pathumnak siseh cun tette khan palinak tu cu kan sawm ve hna lai. Siamah nila kha zeihmanh kai sainak khi um lo. Cun zawn mang te zong khi ka hei uar tuk leng pekmi hna minung zong an si lo i an ka uar ve mi minung zong ka va si theng lem la lo. Foroland ah khua kan sa i kan vai hngal, kan vai chawn, mah khi a sinh khi si i ai daw tukmi zong khi kan si lem lo zawn mang te he khin. Ai huami zong kan si lo, ai daw tukmi zong kan si lem lo. Le pakhup kha zuam mang nih ṭau kha ti a van lak tikah khan ka lungthin chungah khan ah ka ti rian a ṭuan tuk i zuam mang kha ka chawnh keimah bak nih kha hi ruakvuinak kong hin kai tel ve lai hi pelte tal bawm khotu ka si ah te khan ka chawnh i mah khan kai tel ve a farnu kha hong la an ti tikah khan ka thinlung chung khan rian ṭuan tuk i a farnu te hi ka inn ah ka riahter te lai ti khi ka lung ah khin um zep ma cun kam khat lei ka ruah ahcun zeihmanh kai sign lomi zeihmanh ti ka um hnga ka ti ai nu pa le bang khual a tlawng le si um sila na thiam hlei ya ka ti hnga ka ti amah ka khual tlon ca khan a cungai na thiam hlei ca ka ti hnga ka ti nan ka thinlung chung khan siama nila kha um tuk ko cu zeitin ka ruah awk bak ka thei lo ma khan kan Vei nih GCBC pawl nih khin thawngṭha chim an au cu hnu khan pa khia tein a rak um ka thei hoi lo. Mah cun kan Khrihfabu i a hon tik khawh khan ka auh te la ti khan kai ruah. Khan kan Khrihfabu khan a van hong phungchim kha thiah a van nan van kan van thi kha upa nih an van thiah i caan a van nei i mah khan pa khia tein ka kir ṭhan ka chawnh ni kawl pa kha kan inn ah chun vei ah pumh dih khawh in lakphak ti nan kan hrawng la ka ti khan ka ti. Cu mah khan aw an ti. Le ni kawl pa kha zu cream pawl hen hon cha kan hong kho lo ni la te khan hong i zeitin zan kha zan na kan riak kho hnga maw ka ti riak kho e ti le mah khan a kan riak pa khia te sin khan kan va lak. Mah kha Pathian nih rak herh tuk salai cu ani a fale kha ei awk nei ding an rak si ti lo mah khan a lungre rak thei tuk. Le laksawng tete nan pekmi hna Khrihfabu nih siseh an pekmi midang zong nih nan van pekmi vialte kha a tangka kha dihlak bak in hon chuah le hi siama hi vial hi ka neih a ka ti. Ka fale ei awk an nei ti la lo khual ka tlawng fawn inn man an sin kho la lo le zeitin ka tuah la ti le aw kan kan hluai piak la mu ka ti le a dihlak kha hon chuah dih le kan rel kan rel le Norway tangka khan kan tuak le tingkul a chuak i tlawmpal zanga ruk hleimi kha cu hite cu Oslo kal ding ka si le kai ken la ka ti okay ka ti le mah kha khoika dah tambik na hmuh ti ka hal ka hei sat su ngai ve le mah kha khan kan Khrihfabu laksawng Khrihfabu pekmi kha si cun kanmah Khrihfabu chung khan mah kha laksawng kha tambik a hmu le mah khan ai nuam tuk hi khual ka thawn chung vialte hi hi ka fale an ei kho la te khan a ti mah khan nila bawmhnak ding a fale bawmhnak ding khan ka thinlung chung khan rian kha tuan tuk le mah khan minung pakhat nih khan ka bawmh la a ti ve tikah khan siamah nangmah nih ṭau nak lak piak kho hnga maw ti aw kan lak piak khawh la te khan ka ti le nu bu pumh ah khan thawng ka thanh le Pathian nih mi thinlung chung rian a ṭuan i atu hi minung pali an si cang hawi hlan kha cu keimah ka thanh hlan kha si pakhat a rak timh ruang khan keimah kha ṭawan ka ngahnak kha si kha tangka tawlrel ding kha le atu cu minung pathum thinlung chung khan Bawipa nih rian ṭuan pali si cang i atu mat thla hin kan thok kan thok ding si cang le mah kha kha ka van mah kha ca khan Thlakhat ah khin 300 a si lai. Mah kha a fale kha Kawlmi an si lai i Pathian bia lomi an si lai. Anila nih khan ai timhmi cu Kawl fale Pathian bia lomi fale lawnglawng kha nih cu duh mah kha kan lak hna kan cawm ahcun Khrihfa an i cang lai i thlarau khamhnak an hmu lai ti ruangah khan nih cu Laifa zong duh lo Kawl fa lawng kha duh. A har tuk caah khan Pathian nih kum khat ah pakhat lawng a ka pek ti hlei kum 33 a tuah cang i ngakchia 33 a nei. Le cucaah cun kum khat nai tel khawh zong a si ah, thla khat nai tel khawh si zong ah, voikhat te bawmh na duh zong si ah, nan ka contact khawh. 100 na pek khawh, 200 na pek khawh, 300 na pek khawh. Cun a kum in ka bawmh lai na ti cun thla khat ah 300 na pek khawh. Cazin in ṭha tein kan chiah dih hna lai. Mah kha tel a duhmi cu atu hin kan thok cang. Mah kha Bawipa nan thinlung a rian a ṭuan i bawmh nan duh si ahcun keimah nan ka contact lai i keimah nih ka tawlrel timi te kha. Mah kha kha ka chim duhmi cu Sama nila bawmhnak ding kha keimah nih ka tuakmi si lo nain ka cungah hung mi rian khinhmi a si i mah kha Khrihfabu nih thei u law nan thinlung chung rian a ṭuan si ahcun rak bawm ve cio timi te kha chim ka duh. Cu ruangah cun a dang vialte tette khan zong kha ka van khan chihnak kha si i CBC kum 16 Bawipa nih a kan hruai. Hi a kan hruaimi chungah hin na zeihmanh nai sai lomi minung bawmh dingah aunak aw te hi na thinlung ah Bawipa nih Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ahcun rak i tel ve ti kha kan sawm duhmi hna si. Kha vial kha siseh kum 16 kan tlinnak ah Baibal ca pakhat te laksawng ka van rel lai keimah ca he kan zate ca he. Rom a ngan panga a hme panga. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin Pathian dawtnak cu a toih in a kan toih. Kan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thihnak in nunnak ah, nunnak in damnak ah, damnak in tuchun caan tiang tuzing te puipu cung i hit ka dir khawhnak caan ṭha ka petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kei cu tete khan a si rua lo la khi nan lungthin tak ten hong ka ngai piak u ti kha chim ka duh lawmhnak bia si lai. La hong ka zoh di ko u ka muichiat zong ka ka dawh zong dawh lo zong ah hong ka zoh ko zoh lo cu ka duh bak lo. Bai lungthin tak ten hong ka zoh u ti kha ka van ca hna. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Cu tluk vanṭhat cu. A mak tuk tiu. Cu hla cu a mak tuk e. Sualnak vialte ngaihthiam hleihlei i zawtnak damter cu cunghak ṭha cu um hi maw? A mak tuk ka ti. Ka thinlung vialte he ka kuai dih. Zawtnak dam hlei hlei i sualnak vialte ngaihthiam dih cu e. A mak tuk. Nan lungthin tak te hiti i van pemh lo ahcun te kau dot khun ṭhel nu i tete khan lamang kan hi chuak tuk. Pemh lo ahcun te kau van pemh ahcun a cu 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 ka hnih te cu a mak tuk. A sunglawi tuk. Kha kha si le Pathian nih damnak a ka pek, holh khawhnak a ka pek, cangvaih khawhnak a ka pek, mit au khawhnak, pumh khawhnak a ka pek, hawi he hmun khat te um khawhnak a ka pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu pinah cun ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam viar. Cancer hi ka rak nei lai lo ti ka phang tuk. Thil Pathian hi a ṭha tuk cu. A lam kip in dawh thil hi a rak a rak a rak tuah cu. Cancer hi rak nei sual hlah ning law zeitin hme kan um ka um hnga ka ti ka bu ah hi tuak hmanh u vai lungtak tin hong hong lungtak tin ka ngaih piak hmanh u a taktak tin khin a si taktak mi si cu le vai cancer hi rak nei sual hlah ning law kan innchungkhar zong hi a kuai kho cu kan ka minung sinak zoh hmanh u ka fat ning hi zoh u ka mui a chiat ning hi zoh hmanh u cu i ka va uah ning hi ah a mak tuk cu vialte zong cu dawh a tlau dih cu cu zeihmanh si ṭung lo i uah tuk cu ah a mak tuk e a mak tuk a zei hi ka uah mi si hnga ka kawl lengmang la ka hmu fawn lo zei hi thla ka lung puam mi si hnga ka kawl lengmang la ka hmu fawn lo nan a rak puam tuk cu a puam lawlaw cu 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 si la Pathian nih hin zawtnak he a ser cu damnak a ser chih cu cun tuh caan um cu phawi caan um cu cun ngaihchiat caan um cu lunglawmh caan um cu sa cung mathai chung ma si kha kha khan a um cucu cucu si le Pathian bia si cu aw zawt ding si zawt ding si hallelujah a sunparnak si a ṭha tuk tuak ko u ka kut hi thlir a duh lo cu mu a duh bak lo cai nu kut thlir ka fih cu ka huat tuk cu atu cu amah tein dawh a lulu in aa thlai cu aa thlir cu pasang nih a tuah khan lam kan lamnak ah lamnak kan don ai lai in kian ning ati langhlat pin a um a um cu Edward tu nih cungai kan ni veng te cu ti cu pumnak ah khan pasang nih lamnak ah a ka ken atu nai te ah khan ke a va ṭhel cu ka ka si cu Pathian ṭha tuk cu keimah na he ka kut ka thlir lai le ka lam lai ti aho nih thla bal cu cu si cu cucaah cun minung hi thluachuah pekmi he rak i dang cio rang rak i dang cio kei hi cancer zawtnak an thluachuah ka hmu cu a ka pek cu kha kha si cun cun Bible ca cu ka rak rel ko cu mu ka rel lo cu aw tu ahcun hlan ahcun Pathian nih Richard pa cu a van hmang fawn le zei ngun te Bible caan na rel theu ma ti a ka ti kha kan hnulei zong ah ka rel ka ti ka chim kha le i Richard pa nih Bible ca rel ding si a ka ti kha ka ti le Bible ca hna ka rel cu kha kha si cu a lam kip in do a vei cu la na zarh thum chung ka rak i pumh khawh lo lio ah khan nan life tein cun ka rak i pum ve cu ka pum le cu i life nan thlah hlan paoh khin Bible ca rel in khin caan khi ka rak hmang ve caan te ah khin ka to kho lo le i rumro in cun sofa rumro ah cun it rumro cun ki cu to hi ka rak ka huam bak lo cu atu cun ka to ko la i bun khin Bible ca te khin ka rel cu la Timote in ka thawk cu khawn cun ka dih le James ah ka kal James ka kal ka kir le Job ah ka kal Job in ka kal le siangpahrang kuat khat in khan siangpahrang kuat khat in khan khi ka duhnak zawn paohpaoh khi ka duhnak tete khi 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 ka va kau le ka va ka va rel cu ka va rel le cu zong cun thazaang tampi ka ngah. Cun cun Thlarau nih tampi bia hong ka chim. Cucaah cun ka lawm tuk. Bawipa nih nan thlacamnak a leh a leh le damnak zong ka hmu le Bawipa sinah ka hong kir ṭhan le lawmhnak bia ka chim. Ka lawm tuk nanmah cung le Pathian cungah ka lawm tuk. Tikha caan zong cu a sau ka theih ko na ten ka tenh ve cu tenh lo awk ṭha lo cu i lawmh tuk hrek ahcun tenh ve lo de tin me le kha kha si le sizung ah khan an ka ching le ka kal ka kal le ka kehlei ka kehlei hnuk kha zeilo em zong a hau lai lo cancer chun zong hau lai lo tiah an ka ti an ka ti le kha khan ka lawm tuk ka lawm tuk le e kehlei tang nei ka ti le kehlei ta cu an van ti zong dang ahcun vai a chungah khan zeimaw zeimaw kha a holh ṭhan nain kha kha cu Bawipa nih a herh a ti ahcun a damter kho a herh a ti ahcun le a herh lo a ti ahcun a damter lai lo ready bak ka si ready bak ka si a herh a ti ahcun a damter khawh la a herh lo a ti zongah ready bak ka si kha kha si le cun cun khatlei kam hi zong kha phone an ka chon le an ka chon le a tang le khan khan hi hi cu tlawmpal kan van zoh rih lai an ti nain an van ka chawnh ṭhan an van ka chawnh ṭhan le hi zong hi em zong a hau lai lo cancer si chun zong sal if zong ding na hau lai lo na dam cang na dam cang takhan operation kan in tuah di kan vei di le na dam cang Bawipa Pathian nih damnak a ka pek hallelujah ka ti le he inn cungah keimah lawng ka au kha kha si cucaah cun ka lawm tuk lawmmam ka ka lawm tuk lawmmam le nan thlacamnak le Pathian bawmhnak thawngin ka dam cang tiah thawng kan thanh hna. Hallelujah! Ka lawm tuk. Hallelujah. Kan i lawm tuk. Nihin ngunte sin kan theihmi tete khannak seh, udar sin kan theihmi tete khannak siseh. Mi hi ka Pathian bia cu si cu. Kan i pum len mi hi santlai tuk cu. Ti duhmi cu hi bantuk khan Pathian bia a phuang cu. Mah cun nihin ni ah kan theihmi hi a sawh si lo. Mah cun thawngṭha chim bantuk si makha tuzing ka thawngṭha pahnih kan ngai cang pakhat a tang rih. Makha si lungnak tampi kan nei timi kha vun chim ka duh. I atu kha atu cu atu Pathian zapi ca kha Pu Bawi Sang nih thla kan campiak lai cun atang le kha a rak ra thluahmah lai thawngṭha chim hlan tiang kha ka rak dir ti lai lo makha a tangmi vialte kha Jesuh Khrih min kan sawm hna. Thla cam hna usih. Dawtu Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat ko seh. Kan lawm tuk Bawipa zarkhat chung zong rian ṭuanmi nih rian an ṭuannak, siangkaimi nih siang an kainak, inn ummi nih inn kan umnak zong ah Bawipa na thiang thlarau na kan umpi i damnak na kan pek i lawmnak na kan pek i tlamtlinnak na kan pek i tuchun ah Bawipa hika hmun ah na tlang thiang nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian na si caah na min thangṭhat ko seh. Kan na lawm tuk cu lawng selaw Bawipa hi Khrihfabu zong Bawipa nangmah nih na dirmi si thonghni le kum kua mas thla na hlei ngai nihin ni tiang Bawipa kum 16 chung lam a kan hruaitu nangmah na si caah na min thangṭhat ko seh. Kan na lawm tuk Bawipa nangmah nih Khrihfabu na kan pek i kan dirka matlawmte kan si ko nain atu ahcun Bawipa minung tampi zong hika hmun ah na kan pum caah Bawipa na min thangṭhat ko seh. Hmailei zong ah hi nakin tam deuh chinchin in na kan pum lai ca zong ah na min thangṭhat ko seh. Kan na lawm tuk Bawipa Khrihfabu na kan pekmi ah rianṭuantu tete zong kan um Bawipa. Cu rianṭuantu Bawipa Khrihfabu a hruaitu Khrihfa upa siseh, nu upa siseh, mano upa siseh, CE upa si hna seh Bawipa hika lei ah worship hruaitu le rianṭuantu vialte zong na kan pek i cu rianṭuantu vialte ca zong ah Bawipa tu ah thla ka cam. Nangmah he aa pehtlaimi Bawipa na fale kan si i kan nunnak ah Bawipa nangmah cu na um i cuticun Bawipa hi Khrihfabu. Bawipa thazaang a pe khotu, lam a hmuhsak khotu Bawipa kan si khawhnak hnga ding caah hi rianṭuantu vialte kan nunnak ah Bawipa na thiangtho kan umpi lam kan hruai ko. Bawipa kan i lawm tuk. Fanu fapa tampi zong na kan pek caah kan i lawm. Hmailei ah Bawipa hi na rian thiang zong fanu fapa nih an ṭuan dingmi si Bawipa. He kan fanu kan fapa vialte hna zong na dawtnak an theih khawhnak hnga ding caah Bawipa nangmah nih Bawipa umpi ko hna lam hruai ko hna tiah na sinah thla kan cam. Culong silo Bawipa kan Khrihfabu ah taksa lei ah dam lomi minung tampi kan um. Aw kan damnak taktak cu nangmah lawng na si. Nangmah sin i damnak kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam i cu lawng si lo Bawipa thinlung lei siseh ruahnak lei siseh a dam lomi zong kan um khomi si. Bawipa thinlung dam lomi nih damnak kan hmu i ruahnak thluak lei dam lomi nih damnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca siseh Thlarau lei zong ah Bawipa damnak kan hmuh i aw nangmah he aa pehtlaimi na dawtnak a hngalmi na fale kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa kan nunnak ah rian ṭuan ko. Hi Khrihfabu na kan pekmi cu Bawipa kan thlarau a thihnak ding ca si loin kan thlarau zungzal nunnak a hmuhnak ding ca na kan pekmi si bantukin hika hmun hi Bawipa thlarau lei damnak kan hmuhnak ding ca zongah nang le thlua na kan chuahpiak nakhnga ca zongah Bawipa thla kan cam i Tuchun ni zongah Bawipa hika hmun in taksa in thinlung in thlarau in damnak kan hmuhnak thawngpang ṭha ngunte sin in kan thei ca zongah Bawipa na min thangṭhat ko seh kan i lawm tuk. Nangmah nih rian na ṭuan ah cu zeihmanh a si kho lomi um lo. Minung nih a si kho lo kan timi zong a siter khotu nangmah na si caah na min thangṭhat ko seh. Kan i lawm tuk hmailei kan nunnak kan caan Khrihfabu program kip zongah Bawipa nangmah i phuang law Aw kan Khrihfabu ah Bawipa na thawngṭha chimtu zong tampi kan thlapiak law ralai mi caan zong ah Bawipa siamah nan si ṭhapar kan sawmmi zong tlamtling tein kan sinah a phan i cuticun a hmurka na hmang i aw ama thawng in nangmah na thiang thlarau aa phuannak thawng in taksa dam lomi nih damnak kan hmu i thinlung thlarau a dam lomi nih kan hmuhnak hnga ding ca nang le thluachuah kan pek piak ko. Culong silo Bawipa Khrihfabu nih Thlarau tlaumi tlainak ca mission kan thlami zong nihin ni tiang nangmah nih na umpi. Aw na sinah thla kan cam. Tukum chung hrimhrim zong ah Bawipa nangmah sin in thlarau tlaumi minung panga kan i halmi zong Bawipa nangmah nih na kan pek lai ti kan zum ca zong ah na min thangṭham ko seh. Kan i lawm tuk Bawipa. Tukum chung Khrihfabu program kip zong ah nangmah nai phuang i Bawipa nubu program ah siseh, mino program ah siseh, CE lei program kip zong ah nangmah nai phuang i cuticun Bawipa Khrihfabu hi thlarau lei ah kan ṭhan i cuticun na sunparnak a langhter khotu kan si khawh nakhnga ding ca kan tuahmi kip hi Bawipa nangmah na duhnak a si khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko. Nangmah he aa tong rih lomi minung tampi Nangmah he kan i tong, kan i tonnak hmun ah nangmah nih kan serpiak ko. Aw, kan nunnak ah Bawipa, thinlung tlangsangnak a ngeimi, ruahnak sang a ngeimi nih kan ruahnak he kan ṭhum i nangmah na ruahnak aa hrawm khomi kan si i na duhnak kha Bawipa kan duhnak ngan bik ah a chia khomi kan si khawh nakhnga ding ca kan nunnak cio zongah rian ṭuantu nangmah si ko. Kan i lawm tuk Bawipa, kan duhnak ah kan theihpiak zungzal tu nangmah na si. Hmailei kan nunnak kan lamthluan ah taksa thinlung thlarau a dammi Khrihfabu kan si khawh nakhnga ding ca nangmah sinah tu chun ah thla kan cam. Nangmah nih kan caah ṭha bik in thlua na kan chuahpiak lai ti kan zum caah lawmnak chimbu khamtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi tein kan dir hna lai. Jesuh cu Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chim hna. A caan kha a phan cang, Pathian Pennak cu a phan dengmang cang. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a chimh ṭhan hna. Thlaici vialte lakah a hme bik a si. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang a chimh hna. Vancung pennak cu thilnu he aa lo. Cu thilnu cu nu pakhat nih aa lak i changvut rel khat ah khan a cawh i cu changvut cu a ningpi in a thawhter, tiah a ti. Jesuh nih cun kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo. Ka pennak cu hi vawlei ta hi rak si sehlaw cu Judah mi nih a ka tlai khawh nakhnga lo a ka zultu hna hi heh tiah an cawlcang ve hnga. Kei ka pennak cu hi vawlei ta hi a si lo, tiah a ti. Cucaah Pilat nih cun siangpahrang cu na si maw tiah a hal. Jesuh nih a si, na chim bangin siangpahrang cu ka si. Hi vawlei ah chuahcam le karhcamnak cu biatak kong chim awkah a si. Biatak kha an hna a phihter lomi paoh nih cun ka bia kha an ngaih, tiah a ti. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Emau kalnak lam a um har ngai. Khualtlawng pahnih um har ngai nan kal lio ah khua a tlai cang zan mui ni ai tim cang i Jesuh an sawm zan khua dei ṭi ding i kan sinah um ve ko khua zong a tlai tuk cang zanlei ni zong a liam deng cang zan khua kan dei ṭi lai Emau khua pawng ah hin chun ni a liam zan mui cu an ra cang. Kei zong kan sawm ve ko maw Bawi Jesuh hi vawlei kan nunnak ni a liam hlan ah hin kan umpi law zan khua kan deipi ve ko. Ka thlarau hnga ve ko maw Bawi Jesuh kan sinah um ve ko khua zong a tlai tuk cang zanlei ni zong a liam deng cang zan khua kan dei ṭi lai Emau khua pawng ah hin chun ni a liam zan mui cu a ra cang. Amen. Hallelujah. Sawmtu hna hlaw bal lo Bawi Jesuh nih cuti cun an sinah a umpi ve hna i hnangamnak dong kho lo zong kha a pek hna i an sinah cun zanriah a dumpi hna. Kan sinah um ve ko, khua zong a tlai tuk cang, zanlei ni zong a liam deng cang. Zan khua kan dei ṭi lai, Emau khua pawng ah hin chun ni a liam, zan mui cu a ra cang. Kan sin a um ve ko, khua zong a tlai tuk cang, zanlei ni zong a liam deng cang. Zan khua kan dei ṭi lai, Emau khua pawng ah hin chun ni a liam, zan mui cu a ra cang. Chun ni a liam, zan mui cu a ra cang. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Thlacam hna seh. Hallelujah vancung khuami ka Pa le ka Pathian Bawipa na min kan thangṭhat ko sunpar lianngannak vialte in ta si ko seh. Ka Pa na kan dawt tuk hringhran kan i lawm tuk kanmah le kan si ning cio in kan i tawk tlak ning cio in Bawipa thluachuah na kan pekmi cung kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa chawva na kan pekmi chungin kan sian tawk cio thawhlawm siseh macun Cheuhra cheukhat zong siseh ka pa na hmaika nihin ni ah kan rak chuahpi. Hi vialte ka pa nangman rak kan cohlan piak ko. Ka pa hi bantukin hmailei ah a pe kho zungzal mi, a pe duh zungzal mi kan si khawh nakhnga ka pa nangman thluachuah rak, rak kan pe cio law pek siannak lungthin zong rak kan pe ṭhan ko tiah na sin thla ka cam. Ka nunnak kan zong vialte na kut cungah na chiah i na fapa Jesuh Khrih min thla ka cam pa le ka Pathian. Laimi cu ṭuanfa le retheimi kan si caah nun pawcawmnak kawl i Gaza ram kip kan phak kan phaknak ah Pathian thawng in Khrihfabu kan dir cio kan dir cio Bawipa thawng in kum 16 kan hun tling zong Bawipa sinah kan pek in a kan pek Kan Khrihfabu kum tel kan zapi ten rualrem te kan dir chin lai chin lai um hlei rukpi lei zong kan Khrihfabu a lianngan sung parnak ca hmang chin seh. Bawipa thawngin CBC Khrihfabu biakruun in hmanh ngei lo tein dir a si. Ruahchannak le zumhnak he kar kan hlang. Bawipa thawngin kum 16 kan hung tling. Biakruun in zong Bawipa nih a kan pek. Kan Khrihfabu chungtel kan zapi te lungthin khat rual rem tein kan dir chin lai. Kum 16 pin lei zong kan Khrihfabu a lianngan sun parnak ca hmang chin seh. Mi tlawmte rak dirmi Khrihfabu ṭhangcho pungkal tertu Pathian a si. Kan Pathian nih na thawknak me hmanhseh, na donghnak cu a ngan lai tiah a ti. Bawipa thawngin kum 16 kan hung tling. Biakruun in zong Bawipa nih a kan pek. Kan Khrihfabu chungtel kan zapi te lungthin khat rual rem tein kan dir chin lai. Kum 16 pin lei zong kan Khrihfabu a lianngan sun parnak ca hmang chin seh. CBC Khrihfabu kum 16 tiang lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah hi bantukin lam a kan hruaitu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat um ko seh. Amen. Tuchun ni caan i hla kan remhmi zong kha Rebekah nu nih a hla biafang kha a tuah i Hniang Ceu Ling nih a bunhmi a si ti hi keimah zumh ning a si. Le a si zong si khawh si, si zong si lo khawh zong si. Asinain a bia kha kan van zoh tikah Hniang Ceu Lio nih a kan phuahpiakmi cu Hniang Ceu Ling nih cu kan Khrihfabu kong cu thei lo cu aw. Cucaah cun Rebekah nu nih a hla bia kha a kan tuahpiakmi a si ti kha ka zumh. Cucaah an pahnih cungah kan i lawm tuk hi bantukin a sunglawi tukmi Tikcu le caan Bawipa nih a kan zaangfahmi chungah hla zong kan Khrihfabu chungin kha bantukin a phan thiammi zong kan van neihmi zong kha Pathian thluachuah a si. CBC Khrihfabu hi Pathian nih a kan dawt. Vawlei lei in kan chim a si ahcun vawlei lei zohnak zong in kan chim a si ahcun Bawipa nih kan fanu kan fapa thluachuahnak a kan pekpiak hna. Khrihfabu i ṭhithruainak lei in phunghram le bylaw sernak lei zong in kan zoh tikah kan Khrihfabu chungah a thiam taktakmi zong kan in ngeih hna, nan um fawn. Cun Khrihfabu i hruainak lei in kan zoh ṭhan tik zongah hruainak lei zongah Bawipa nih thlaw a kan chuah ko. Thlarau lei in kan kar hlannak zongah Bawipa nih kan nu le hna, kan pa le hna Pathian bia in thluachuahnak an pek hna i Khrihfabu nihin ni tiang na kan kalpi khawhmi kan hmuh. Kan fanau le vialte zong nawl ngai tein nihin ni tiang an ṭhut an dirmi kan van zoh tikah hin kum 16 chung kan kalnak vialte kan hnulei in nihin tiang kan zoh a si ahcun kan Khrihfabu hi Bawipa nih a kan dawt tuk, Bawipa nih thlaw a kan chuah hrimhrim ko ti kha chim lo awk a ṭha lomi a si. Amah tu cu kan nu le kan pa hna nih kum thong hnih le kum kua lio in Carson Khrihfabu a rak dirh lio ah khan nihin ni kum 16 kan van tlin tikah hin nan mitthlam ah khin zeidah a cuang timi tu cu bia i hal lo awk a ṭha ruang hnga lo. Nan rak dirh lio tein kan rak dirh lio tein hmailei ah Norway ram ah hin hi CBC Khrihfabu hi hitining te hin a va ṭhang te la, biakinn zong a rak a nei te la, pastor zong a nei te la, kan fanau le hna zong vulei lei in fimthiamnak in reng sang sang an si te la, Bible lei zong in reng pastor te hna Khrihfabu a hruai khotu hna an si te la, kan fanu kan fapa hna nih pulpit cungah hla an sa lai, hla an remh te la, kan nih nih a tangah kan ṭhu lai i kan fanau le nih Pathian bia in an kan oih te lai, Pathian bia in an kan cawm te lai, Pathian bia in an kan ṭhanter te la timi hi thla cu nan rak cam lai nain tuchun ni caan ah kum 16 kan van tlinnak nan van hmuh tikah hin aw kan rak tuahmi te hi Pathian thawngin Pathian nih a rak dirhmi CBC hi a rak phu ko. Kan thazaang kan rak pekmi, kan chawva kan rak pekmi, thla kan rak kan rak cammi vialte nihin ni ah Bawipa na thluachuahnak kan hmuh tikah hin a rak phu ko ti hi kan nu le kan pa hna nih tuchun ni ah hin nan hmuh lai, nan zumh hrimhrim la timi zong kha zumhnak ka nei i atu bantukin Pathian nih nan thinlung chungah CBC Khrihfabu dirh kho dingin ruahnak a rak kan pek hna i a rak kan dirh piaktu Pathian thawngin Khrihfabu a rak kan ot piaktu hna nu le pa vialte CBC IO in upatnak kan in pek hna i nan cungah kan i lawm tuk. Kan hmur kan ka in nan sinah lawmhnak bia kan chim thiam lomi, nan duh lo ningin bia kan chimnak um lai, kan cawlcanghnak ah kan ṭhutdirnak ah nan ngaih kan in chiattermi hna tampi zong um ko hmanh seh, nu le pa dirhmun in nihin ni tiang nan kan ngaihthiam, nihin ni tiang kan ca hrangah thla nan cam pengmi hi nan sinah kan i lawm tuk ti kha Khrihfabu aiawh in kan nu le kan pa vialte hna nan sinah kum 16 a hong tlinnak ah hin lawmhnak bia kan chim. Nan retheihnak, nan thabatnak vialte le Bawipa sinah rawl ul thlacam in siseh, Bawipa caah nan rak i pekmi vialte kha Bawipa tu nih a let tampi in thluachuahnak an pe hna seh. Khrihfabu hmailei amah sunpar Bawipa sunparnak kan langhternak ding caah hin si hram ko seh ti kha lunglawmhnak in biahmaiṭhi bantukin van thawk ka duhmi a si. Le tuchun ni caan i Pathian bia kan chim dingmi hi kan fa kan nau le he kan si caah khan tutan zarh ka chim lai, hmai zarh ah ka peh lai, zarh nawl ah ka peh ṭhan lai i cucaah cun tuchun ni caan hi cu a hram deuh tu in van chim khawh kha kan van i zuam lai. Le a pakhatnak bik ah van in hal hna ka duhmi cu nanmah le nan pawngkam cio te kha van i hal ta si ti ka duhmi cu Khrihfa na si maw tiah van i hal ta cio hna usih. Na pawngkam mi kha Khrihfa na si maw tiah. Kha siseh. Kan i lawm. Makha kan lungtal ah Pathian bia kan van chim tikah a hong lut deuh hnga maw timi te kha van chim ka duh caah a si i zumtu hna nih kan hman bikmi biafang hi Khrihfa ti hi a si. A si ahcun cu Khrihfa timi bia cu kan chim tikah hin kan zahmi a si maw, kan i baihatmi a si maw, a si ahcun Khrihfa kan timi hi zeidah a sullam a si ti hi tuchun ni caan ah langhter kai tinhmi si i Hmaizarh ah khin cu Khrihfa kan timi nih ai tinhmi kong ka chim lai i cun a zarh nawl ah khin cu Khrihfabu cu zeitin in dah a kal awk a si timi kha tutan ah hin chim ka duh i cucu a tlang ka tar tikah hitin ka tar. Khrihfabu Pathian innchungkhar tiah Khrihfabu Pathian innchungkhar tiah tutan hi tlangtar in chim ka duhmi a si. Asiahcun Khrihfa kan timi kha atu ah khan nanmah cio zong nih Khrihfa na si maw tiah an ti hna selaw ka si tiah nan ti lai i asiahcun Khrihfa kan timi biafang hi zeitindah ai thok i zeitindah cu biafang cu an i nunpi i zeitindah a hung ṭhancho i nihin ni kanmah zong nih Khrihfa tiah kan hmanmi hi a sullam zeidah a si timi te lawng kha tutan kum 16 kan tlinnak Khrihfabu caah chim ka duhmi a si i Khrihfabu timi hi kan zoh a si si ahcun Khrihfa timi biafang hi le bu timi hi pathum a si. Khrihfabu timi biafang pathum kha kan van fonh tikah cucu Khrihfabu tiah kan chimmi a si. Cucu khoika in kan hmu kan ti si ahcun a pakhatnak ah ai sorry ah kan pe ka tam cu ka ta khi khin ah khin a ngan kho ti rua lo le sala ka rak tuah ding ah khin a van poi ngai a poi lo a sia chim ngai le an van tuah te ko lai i Khrihfa timi hi zeitindah ai thok ning le zeitindah nihin ni ah kan nun ning a si i Carson Baptist Church teh Khrihfabu kan ti tikah hin Carson Khrihfabu kan i ti tikah hin a sullam kan kheng maw ti hi tuchun ni caan ah chim ka duhmi cu a si te lai. Khrihfabu kan timi cu atu ka chim bantukin Khrih timi le fa timi le bu timi pathum ai fonh tikah Khrihfabu tiah kan timi si i Greek nih an timi cu le tutan ah hin Greek he Hebrew he Latin biafang he ka hman lai nain Greek le Hebrew le Latin ka thiam lo. Mu a thiam ti hna nan ka ruah sual ah ka thiam mi si lo. Mi nih an kan cawn mi chungin ka lak mi kan lung a fiannak ding caah ka chim mi lawng a si. Greek in kan van zoh ṭhan a si ahcun tihin a rak um ti si. Christus ti a si le Christus tiah an ti i cucu Mirang nih cun Christian tiah an van ti i an van ṭhen tikah cun Christ timi le tian timi I-A-N timi biafang kha an van fonh. Cucu kan van fian khawhnak dingah cun Asia timi khi Asia rammi ti chim kan duh paohpaoh ahcun Asian E-A-N timi ai fonh bantuk hin Asia Asian ti a si bantuk hin Christ Christ timi kha Christian timi kha a van ra timi te kha chim ka duh i Khrih timi Christ timi a biafang hi anointed ti si. Anointed timi cu chiti thuh tinak khi si. Thuhmi tinak a si. Cucaah cun Khrih timi biafang cu thuh timi chiti thuh tinak a si. Cucu tian timi a biafang a sullam cu leader ti an ti Mirang nih Lai holh in kan leh ahcun a hmemi a si lo sile a fami tiah kan ti khawh. Cucaah cun Christian tiah kan timi Laica in Khrihfa tiah kan timi a sullam hi Mirang in kan leh ahcun leader anointed tiah kan ti khawh. Khatlei cun tlawmte chiti thuhmi kan ti lo sile a fami thuhmi te tiah a sullam hi Christian timi a sullam a si. Thuhmi, chiti thuhmi, chiti toihmi tinak kha Khrihfa tinak cu a rak si. Cucucu Latin nih Cheo tiah an hman i a sullam cu zeidah a si tiah cun slave tinak rak si. Sal tinak rak si. Belong to timi ngeih tinak a rak si. Follower ti rak si i zultu tinak a rak si. Cucaah cun Khrihfa timi a sullam cu Christian timi Khrihfa kan i ti le cangka in zeidah a sullam a si kan ti cun Jesuh Khrih a ngeitu, Jesuh Khrih sal, Jesuh Khrih a zultu, Jesuh Khrih nih kannih cu a kan tlanhmi, Pathian nih Jesuh Khrih in kannih cu a kan thim cangmi, a kan tlanh cangmi kan si ti kha Khrihfa tinak cu a si. Cucaah cu a pakhatnak ah nan halmi kha Khrihfa na si maw tiah nan hal tikah khan a sullam cu zeidah a si kan ti si ahcun Jesuh Khrih na ngei maw tinak a si. Jesuh Khrih nih ṭazaih an khat cangmi, Jesuh nih chiti an thuh cangmi, Jesuh sal na si maw tinak a si. Jesuh a ngeitu na si maw tinak a si. Jesuh Khrih a zultu na si maw tinak kha Khrihfa ti cu a si. Cucaah cun Khrihfa na si le si lo kha nai fiang ngai ko cang la tiah zumhnak ka nei. Cucaah Hebrew nih Messias tiah an ti i cucu Messiah tiah Baibal ca kan hmuhmi Messiah timi kha anointed timi chiti thuhmi cucaah cun mi khamhtu Messiah a chuak lai a ti tikah khan Bawipa Pathian nih Jesuh Khrih cu mi vialte khamhtu dingah chiti a thuhmi pa khatlei kan chim ahcun chiti thuh timi cu thimmi thleidanmi kawhmi rian pakhat khat tlamtlinnak ding caah kawh auhmi thleidanmi tinak a si caah Khrihfa kan van ti le cangka in Jesuh Khrih kha kan van zoh a si ahcun Jesuh cu Pathian nih zeizong vialte a sermi vialte lakah a thimmi a thleidanmi amah rian ṭuantu dingah amah sunparnak langhtertu dingah hi vawlei cungah a van thlahmi a si. Cucaah Johan thawngṭha a ngan paruk chungah Jesuh nih a timi cu hi vawlei cung i ka ratnak a ruang cu kei cu ka pa nih a ka thah i ka pa rian ṭuan dingah hi vawlei ah ka ra a tinak ka si. Cucaah Jesuh Khrih cu Pathian nih chiti a thuhmi si, Pathian nih a thimmi a si, Pathian nih a kawhmi a si. Minung fa a si lo, amah fa a si. Pathian a ngeitu a si, Pathian rian a ṭuantu a si tinak a si. Cucaah Khrihfa ka si kan i ti le cangka in kan nunnak, kan thinlung, kan ruahnak vialte kha amah Jesuh Khrih duhning in kan hman awk a si ti kha a sullam a si. Khrihfa timi biafang hi lamkaltu a ngan 11 pa 26 ah hawihlan bik kan hmuhmi biafang a si. Baibal chungah Khrihfa timi biafang hi pathum lawng a um. Baibal pumpi chungah hin Khrihfa timi Christian timi hi pathum lawng a um. Cutluk in pathum te lawng a ummi hi nihin ni caan ah a hmun pengmi biafang a rak si. Cucu zeitindah ai ot timi te kha ka van chim cang lai. Khrihfa kan timi hi Antioch khua ah a rak i thawkmi a si i AD 43 ah an rak thawk. Antioch cu atu lio vawleicung Google Map khi hei zoh u law Google in sokke nan tuah khawh. Nan tuah a si ahcun Turkey i a thlanglei le Syria i a chaklei ai tonnak hmunhma zawn ah a ummi khua a si i atu ahcun Turkey ram ah um cangmi a si i cuka Antioch cu hlan lio ahcun Rome pennak ah hin a rak lian ngan tukmi pennak Rome nih a rak ukmi khualipi ah hin pathumnak a rak si. Cu lio ahcun a pawng ummi Tarsas timi cu ta cun Paul nih kei cu Tarsas khuami ka rak si a rak tinak kha amah cu Rome mi nih an rak penmi ram ah a rak ummi Rome citizen in a rak chuakmi a sinak a van chimnak kha si i cuka hmunhma i Antioch khua khualipi i khuathum a nganmi lakah ai telmi Rome pennak lakah a nganmi pathum lakah ai telmi ahcun zumtu hna kha an um i cu zumtu hna sinah cun Paul nih thawngṭha bia a chimmi a si. Le Baibal cacang hi ka zawn khi ka lakmi cu si i lamkaltu a ngan pahnih a hme 44 ah na rel si ahcun lamkaltu vialte hna an nunnak kha kan zoh tikah an ngeihmi an i hrawm an thilri vialte kha pakhat hmanh bau lo tein zultu hna sinah an pek i cutite cun hmunkhat ah an umṭi lunglawmhnak in toidornak thinlung he rawl an eiṭi Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna a ti. Cucucu a van i awt a van i awt i AD 43 ah cun Antioch khua Paul a va kal i Paul nih thawngṭha bia a chimh hna. An i pumhnak i thawngṭha bia a chimh hna tikah hin zumhnak pahnih a um. A pakhatnak Baibal lei a cheukhat nih an zumhmi cu anmah Antioch khuami Khrihfa mi hna chungah ka van chim ta la Antioch khuami Khrihfabu hi Judah mi zong an i tel i Jentail mi zong an i tel. Zumtu nunphung ai kalhmi pahnih an i tel. Cu lakah cun Khrihfa cu an si, an nunphung ai dang. Cuka Khrihfabu chung lila nih cun Anmah le anmah kha zultu pawl hna kha an zoh lengmang hna tikah hin cu zultu pawl kha Khrihfabi tiah an ti hna tiah zumhnak pakhat a um. A pahnihnak a ummi zumhnak hi keimah nih cun ka pommi si. A pahnihnak zumhnak hi minung tam deuh nih an pommi a simi cu Antioch khua an um cang tikah Zultu pawl, Khrihfami pawl hna kha, Jesuh Khrih zumtu pawl hna kha anmah tein keimah hi Khrihfa ka si an i ti lo. Khat le ka chim ahcun keimah cu Khrihfa ka si ti cu zei he thlai lo, mi zapi hmaiah ka dir i keimah cu Reverend, Doctor, Bishop, Pastor, Ngun Cung ka si ti bantuk khi a si. Anmah tein kannih cu Khrihfami kan si tiah an i ti lo. Midang tu nih khan an zoh an zoh hna i an zoh hna tikah aho he dah hi hna pawl hi an biachim dan siseh, an chimmi kong hi siseh, an nunning hi an zoh zoh an zoh lengmang hna. Hmunkhat te ah rawl an i hrawmṭi, an i dawt ning, pakhat le pakhat an i tlaihchan ning, an hmai a panh ning, pakhat le pakhat thazaang an i pek ning an zoh lengmang hna. A mi nih an thangchiat hna zongah an let hna lo, dai tein an um. An nuncan ziaza an zoh hna tikah ah hi hna hi vulei i a rak nungmi Jesuh Khrih timi a nun ni he hin ziah an i lawh tuk ṭung. Cucaah cun hi hna hi Jesuh Khrih a zultu kha an si ko lo maw? Cucaah cun anih cu Christus tiah an rak ti hna. Khrihfa mi khat le khat chim ahcun Jesuh cawnpiak ning tein a nungmi, Jesuh caah thi a ngamhmi, Jesuh caah nun ai pemi, inn le lo sining vialte zong kaltak in an zumhmi Jesuh caah a nungmi an si. Cucaah Jesuh hi an nunnak ah kan hmu ko ṭung tiah an ti hna caah Khrihfa ti hi zumlotu nih an rak kawhmi hna a si ti kha chim ka duhmi a si. Carson Baptist Church hi Pathian nih a kan dawt i kan nu le kan pa zong Pathian nih an dawt hna i Malaysia in Delhi lei in siseh hika hmunhma Norway ram ah a rak kan phakter. Nan van phak le cangka in kan phak le cangka in kan herh bikmi a pakhatnak hi vulei mit in kan chim si ahcun inn le lo umnak kan herh bikmi a rak si. Zei khoika ah dah kan ih lai? Khoika ah dah kan ei awk kan hmuh la? Zei bantuk hnipuan fanei dah kan hmuh la? Zeitindah phaisa kan hmuh la? Zeitindah hmailei ah an holh kan thiam la? Zeitindah hika ram ah rian kan ṭuan la? Zeitindah anmah bantuk inn le lo kan neih ve te la ti kha kan rak phak ka ahcun kan rak herhmi si. Cucu zohkhenhnak timi refugee status a rami paohpaoh nih a pakhatnak ah na herhmi, a pakhatnak ah ka herhmi si i cucu Norway mi nih a kan tuak tan piak. Cucaah kan van rat hlan in hika hmunhma ah na umnak ding inn a si la, hika introduction program in Norway holh na cawnnak si la, cu khawh cun samfun na cawn la, cu hnu ah cun Norway sining nai hrawm lai i hmailei ah cun Norway nunning bantukin na nung ve te la, na theihnak, na hngalhnak, na nunnak ah pakhat hmanh hnangam loin um loin thinphang thlalau in ramdang mi ka si timi thinlung nei ti loin hika rammi na si khawhnak hnga ding caah tiah an in ti hna i an kan ti caah hin a donghnak ah rei pakhat a kan pekmi a sang bikmi cu zeidah a si kan ti si ahcun anmah miphun sinak Northpass tiah nan timi kan timi Norway mi citizenship Norway mi sinak kha a kan pek cang i atu cu nang cu Norway mi na si cang. Norway mi bantukin khual na tlawn zongah na tlawng lai, harnak na ton zongah Norway mi kan zohkhenh bantukin kan i zohkhenh cang hna lai tiah an rak kan ti i kannih cu Norway ram ah kan umnak hi Norway ram in nu le pa nih hrinmi si loin kannih nih cun a cawk in kan cawk, asilo sile a fuh in kan fuh i nanmah miphun si dingah kan i hrawm la tiah kanmah nih kan timi hna tu a rak si. Cu tikah cun an ram ah kan um i nihin ni ah cun Pathian dawtnak thawngin inn le lo nan nei, rian zong nan ngei, an holh zong nan thiam, anmah sinah ṭha tein khua a sa khomi nan si caah nan sinak chunglei cu Norway mi nan si nain khual nan tlawn tikah hin Norway mi ah an in ruat bak hna la lo. Norway holh zong in va holh u law Mirang holh in an in chawnh deuh hna lai. Zei ruangah? Norway holh na thiam lo kha si lo. an in zohnak ah khan Norway na lawh lo caah khan Norway holh hi a thiam taktak sual la lo kan i piah tana sual la ti phan ah khan Mirang holh an i chawnh hna la. Cu hnu ah cun Norway ka si ti zongah lungawṭawm pin an um peng la. Ka van langhter duhmi cu zei thla si ti cun refugee a simi hna nunnak ah cun khakha kan rak kherhmi kan dirhmun si i cu vialte cu atu cu kan lonh cang i Norway rabbi sinak kan van i hrawm. Sihmanhsehlaw kan sinak taktak Lai miphun kan sinak taktak cu kan mui le kan sam kan ziaza ahcun a tlau lo. Kan inn chungah Kawlram tirawl lawngte kan ei rih ṭhiamṭhiam. Kan hnipuan zong kan i cahmi pawl zong kan Lai uniform pawl zong kan lak ṭhan i kan hman ṭhan. Kan sinak kha a tlau lo ti langhter ka duh. Cucaah cun zultu pawl hna Khrihfa mi hna zong kha hremnak, harnak, ngaihchiatnak, dohnak a tampi ko nain an ṭih cuahmah ve ko nain Khrihfa an sinak kha fek tein ai tlaih pengmi an rak si timi te kha van langhter ka duh. Cucaah Khrihfa kan timi cu zei he dah ai lawh kan ti si ahcun Khrihfa ka si kan ti si ahcun Bawipa sal ka si, Bawipa duhnak lawng tuah dingmi ka si, keimah duhnak vialte cu ka kaltak cang i amah Bawipa duh ning in atu hi a nungmi ka si tinak a si. A si ahcun an in zum hna la maw? Khrihfa kong a hlatmi, Baibal ṭha tein a relmi, Pathian caah ai pumpemi nih Baibal a relmi nih Khrihfa ti a fiangmi sinah zudin an hmu selaw Khrihfa ka si ko tiah va ti law an zum la lo. Lih va chim lengmang va hlen lengmang hna lo an i zum la lo. Cucaah cun Khrihfa timi biafang hi fawi tein chim ding a si lo. Ol tuk in chim dingmi bia a si lo. A za in zahmi si lo. Khrihfa timi cu nunnak in ṭialmi biafang a si. Ka nolh lai. Khrihfa timi cu Jesuh Khrih nih a thisen in a cawkmi a si caah Khrihfa ka si timi cu na nunnak tu in chim dingmi a si. Na minung sinak vialte, na duhnak vialte na kaltak dih hnu lawngah Jesuh Khrih thlarau nih an uk i Jesuh duh ning in ka nung cang la tiah biachahnak na tuah hnu lawngah na nunmi kha Khrihfa timi cu a si. A si ahcun bu timi kha kan van zoh lai. Khrihfabu tiah kan ti lengmang i bu timi biafang hi kan zoh a si ahcun Mirang holh in kan zoh si ahcun church tiah kan ti khi ka zawn cu ka lanhtak lai caan kan neih ti lo caah hi ka zawn hi van zoh u law Khrihfabu kan rak timi Khrihfabu kan ti le cangka in a building pi kha a rak si lo. Kan rak chim duhmi a sullam pahnih in ka langhter lai. A pakhatnak Khrihfami Jesuh zultu, Jesuh a zumtu hna nih Pathian biaknak ah an hmannak inn, an hmannak biakinn le hmun tu kha minung tampi nih kan rak ruah sualmi Khrihfabu hi a rak si. Asinain mikhi ka zawn khi cu Khrihfabu timi cu rak si lo. Khrihfabu tiah kan rak timi taktak tu cu Jesuh Khrih caah ka nung cang la, Jesuh Khrih cu Bawi le Khamhtu ah tiah a cohlang i Jesuh Khrih cawnpiak ning in a nungmi hna paohpaoh kha hmunkhat te ah a ummi hna kha Khrihfabu tinak cu a rak si. Ka dolh lai. Khrihfabu kan timi cu Jesuh Khrih cu Bawi le Khamhtu ah a cohlang i Jesuh Khrih duh ning in ka nung cang la, keimah duh ning in ka nung ti la lo a timi hna paohpaoh kha hmunkhat te ah a rak ummi hna kha Khrihfami an rak si caah cu hna cu hmunkhat te an um caah hmunkhat te a ummi pakhat lawng a si ti lo caah bu tiah an rak ti caah Khrihfabu tinak a rak si. Cucu khatlei kan chim ahcun Khrihfa kan rak timi cu zei he dah ai lawh ti kawhmi, auhmi tinak a si. Mizo nih khin kawhhran ti an hman ti si. Kawhhran, kawhnak a ruang, kawhnak a chan a ummi kha rak si. Vulei in si ti loin, vulei ca nung ti loin, Bawipa caah ka nung cang la tiah Pathian nih a rak kan kawhnak kha a rak chim duhmi a si timi te kha van langhter ka duh i a pahnihnak ah hika zawn ah ka chim duhmi cu Khrihfabu kan rak timi cu hi vulei in kawhmi, auhmi, hi vulei in chuahmi, hi vulei in thleidanmi kha kan rak si. Aho nih dah kan kawh? A kan auh i a kan tlanh ti ahcun Pathian nih a kan kawh. Zeitindah aho le aho sin aho in dah kan kawh auh? zeitindah kan kawh auh kan ti ahcun misual mi vialte kha Jesuh Khrih nih amah ta, amah zultu, amah zumtu si dingah a kan kawh auhmi kan si timi te kha tuchun ni caan ah van langhter ka duh. Cucaah cun Baibal ca chungah kan kir ṭhan a si si ahcun Korin a ngan Korin kuat khat a ngan paruk a hme hlei kua pakul ah hitin nan hmuh lai. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah a um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Kha nannih cu nanmah ta nan si lo. Christian kan timi Khrihfa kan timi hna cu zeitindah Bible nih a ti ti ahcun nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. A man in cawkmi nan si, cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u tiah a tinak kha a si. Cucaah cun Khrihfabu kan timi cu kan biakinn khi a rak si lo. Khrihfabu kan rak timi Thiang Thlarau biakinn timi cu kanmah kan mipum kan chungtu ah Thiang Thlarau amah Pathian nih amah ta a kan siternak kha a si i tahchunhnak ah ka chim ahcun keimah hi Khrihfa ka si, kawi cem hi Khrihfa a si, Rebecca hi Khrihfa a si, pakhat tete in zumtu kan si nain hmunkhat ah Pathian kan thangṭhat ti tikah khan mi nih an kan zoh tikah pakhat lawng in a kan hmu ti lo, minung pathum pali panga kan hmuh tikah aw a bu tein pen um khi Jesuh a zultu pawl, Jesuh cawnpiak ning a nungmi pawl khi anmah te lawng si loin a bu tein pei a ummi an si khi ti khan hmuh tikah church timi Khrihfabu tinak cu a rak si. Cucaah Khrihfabu kan ti le cangka in Khrihfabu cu ai ṭhen dingmi kan si lo, ai cheu dingmi kan si lo, pakhat te lawng in a dir dingmi kan si lo, a bu in a um hrimhrim dingmi, a karh ding ding, a karh ding hrimhrim mi, zumtu a karh ding hrimhrim mi kan rak sinak kha Khrihfabu timi ah khin a sullam a rak i tel caah khoika nan umnak hmanh ah nanmah te lawng in nan um la lo. Jesuh a zummi hna cu anmah te lawng in an um bal lo. Mi he an i fonh zungzal. Mi ka ti tikah zumtu kha ka chim duhmi si. Cucaah cun Khrihfa biakinn nan hmuhnak hmun paoh ah khoika hmun ma nan pem nan kal zongah cu biakinn nan hmuhnak Pathian a thangṭhatmi hna sinah a um dingmi kha nan si. Zeicaah nanmah hmun a si. Zeicaah nanmah sinak an si, nanmah he ai hrawmmi sining khat a ngeimi nan si caah nannih cu vancung member, vancung member kan si caah kannih kan umnak cu vulei lei in inn ṭha lo ṭha ah si loin Pathian biaknak hmun ah tu ah kan kal awk a si ti kha Khrihfa le Khrihfabu sullam kha van langhter ka duh. A donghnak ah chim ka duhmi cu cucaah cun kannih Lai miphun cu ramdang i kan rat tikah Khrihfami kan si kan ti le cangka in Khrihfami sinah kan um colh a hau. Laimi pakhat kha kan i funtom a hau. Laimi pakhat kha hmunkhat tiah Pathian biaknak ah kan kar hlan dingmi kha a biapi tuk timi kha van chim ka duh. A sini ahcun na innpa nih khin na rianṭuan hawi nih khin Khrihfa hmuh in maw an hmuh, zum lotu anmah bantuk in dah an hmuh timi cu tuchun ni caan ah bia kan i hal dingmi cu a si. Nangmah nih Khrihfa nai ti nain kan pawngkam ummi nih zeitindah an kan ti hnga? Uzi te chung Canada i an kalnak ding i letmat kan rak tuaktan lio ah khan anau he Christian sana kan phan i macuka ahcun kai cu ka lung a dong cang. Anau kha na duhmi cawk la kan lawi la kan ei la ka ti le a um ko rih a ti le a tawinak ka chim la. Cu tikah cun Banhake nih a ṭuanmi pa kha a fa Banhake nah dawt ṭha te he a rak kai ṭimi kha a fa, an fapa kha a um ve i cu a pa cu Leijin ah khin vanlawng le phat te pawl siseh, vanlawng a ṭum a kai te pawl ah seh rian a ṭuanmi ai tel. Avan na anau nih a chon le ka thei lo, avan kan zo i a nanmah hi kan kan theihmi hna nan screen chat nan si ko lo maw si, khika zawn ah biakinn nan nei ko lo maw, nanmah hi mi ṭhami nan si, kan theihmi hna nan si a ti. Kha tikah khan a si khawh chungin a hawinu a chimh i hawinu nih a kan bawm duh lo. Amah tu nih khan rak bawm hna. Keimah nih na, na rian cu ka rak in ṭuan piak la, a fawinak ka chim la, vanlawng a ṭum dingmi si, baka ka khan va don dingmi le thil kong ah pahnih a hau lo, keimah tu nih hawi ka sawm la le rak bawm hna tin a zung khan a kan luhpi le a kan bawmh. Ka langhter duhmi cu kanmah nih cun kan thei lo. Sihmanhsehlaw a rak kan zo lengmang i kan cawlcangh ning te a rak kan hmuh a rak kan ngiat tikah khan aw hi hna hi cu mi fel mi ṭha mi an si ti caah kan harnak caan ah khan fawi tein an rak kan bawmh. Cucaah ka langhter duhmi cu Khrihfa kan sinak hi nangmah nih cun nai hngal lo men ko la, kanmah nih cun kan i hngal lo men ko la, zultu hna zong nih hin Khrihfa kan si tiah an i ti lo. A hngal zong an i hngal lo ti awk tlak a si. Zeicah hngal hna seh an i ko ve men hnga, an i ko lo. Sihmanhsehlaw an nunning ziaza kha an zoh hna tikah hi hna cu Khrihfa mi an si tiah dong aw an rak auhmi hna an si cu. Cucaah cun Khrihfa kan si kan ti i Carson Baptist Church kan si kan tinak hi kan kaa lawngah si loin kan nuncan ziaza tu ah siseh an rak auhmi hna kha an biachim an ngaih lengmang tik hna ah khan ah an khuaruahhar tuk. An thangchiat hna, an hrem hna, thong ah an thlak hna, fung in an tuk hna, an sual na an sual an puh hna zong ah let lo tein dai tein an um. An zumhmi pa Jesuh ca lawnglawng an nung i Jesuh Khrih a thawhṭhannak kong lawng te kha an chim. Jesuh lawnglawng kha an thangṭhatmi an hmuh tikah an zoh an zoh hna tikah hin ziah hi hna hi mi zeidah an si? Vawlei cungah Pathian Fapa Messiah Jesuh a rak nung an timi a kong an chim lengmang mi pa he an nuncan ziaza hi ai dannak kan hmuh ṭung lo. Cucaah cun Jesuh cu vawlei ah um ti hmanh hlah selaw hi zumtu hna ah hin pei Jesuh hi ai phuan ko hi. Ziah Jesuh hi an nunnak ah pei a rak um ko hi. Cucaah cun anmah hi Jesuh Khrih a ngeitu tiah kan ti hna awk a si ko lo maw ti an ti hna i Jesuh ngeitu, Jesuh zultu, Jesuh sal, Jesuh fialmi lawnglawng a ṭuanmi an si tiah min an rak pek hna. Carson Khrihfabu kum 16 kan kalnak chungah kan muisam ah zeidah a cuang? Ma cucu application ah lak ka duhmi si. Kan ngakchiat lio ah muṭhai thanthling ai cuhmi miphun kan rak si. Kawmfo pakhat te ai cuhmi miphun kan rak si. Kan har tuk caah. Kan ngeihmi hmanh mi hmai ah ṭhangiah hmanh ei ngam loin kan thu kan i, kan i, kan, kan i sanh ṭhan. Sihmanhsehlaw kan hong upa deuh deuh i atu Norway ram kan phak tikah zeidah kan i cuh? Na ngakchiat lio ah nai cuhmi ṭhangiah cu na kaltak khawh men lai nain atu Laimi kan dirhmun ah hin min awng hlan hi kan doh ngai nain min awng hlan nakin a zual deuhmi kan tam tuk. Chairman te hna kan i cuh ngam, secretary te hna kan i cuh ngam thideng in, power te hna kan i cuh ngam thideng in, Ṭhangia cu kan thlah nain nawlngeihnak kan i cuh rih. Miphun kan i cuh rih. Kanmah peng le tlang in kan dir rih. Cu bu ahcun Khrihfa kan i ti peng rih. Ahodah a lung fiang la? Ka lung a fiang lo. Nan lung ka fiang maw? Ka lung nan fiang lo. Nan lung ka fiang maw? Cucaah cun Carson Khrihfabu hna, Khrihfa kan si kan tinak ah hin i check tuah hna usih. Zultu nih cun an sinak an kaltak. Paul nih cun vulei cung thil vialte dinfelnak nan ti ahcun Farasi mi ka si a ti. Vulei lei cawnpiaknak cu Kamela cawnpiaknak ka si. Vulei thil vialte cu zeiti hnawm bantuk ah ka ruah. Jesuh Khrih he an i pehtlaih ahcun zeizong vialte hi mithar a si a ti. Kannih cu Jesuh ah kan i pe nain kan nun hlung in kan nung peng rih. Cucu cu Khrihfa na va ti rih cu. Keimah nih cun kan pom khawh men, a ruang kan pomnak cu ka theih lo caah a si a sullam. Khrihfa ti a sullam a thei i a nungmi pa hmai ah cun Khrihfa ka si vai ti hmanh ai phuak lai. Eh, hi nu bantuk hi pa bantuk Khrihfa si ding cu ka Khrihfa sinak he ai ṭan lo ti a huam la lo. Cu tiang dirhmun in kan nung sual maw ti hi kan i check hau cu. Pastor te hna kan i cuh sual maw? Kanmah chungkhat, kanmah hawi le kanmah duh deuhmi pastor kan i thim cang lai. Nangmah na duhmi pastor lawng kha hmai ah focus hlah. A nangmah duhmi pastor kha Pathian nih a thim lomi a si na thei ṭung lo. Keimah pakhat nih ka duhmi pastor kha Pathian nih a duhmi si ka thei ṭung lo. Thangiah cu cu kan thlau nain kanmah duhmi minung pakhat tlinnak dingah thi kan ngamh dih. Cucu maw Khrihfabu? Mino hna ṭha tein ruat u. Hmailei kan kalnak dingah nanmah duhnak lawng tling dingin khua khang hlah u. Khrihfa upa hna ruat u, nanmah pakhat nanmah duhnak lawng in Khrihfabu kan kalpi hlah u. Zeidah kan i cuhmi si nihin ni ah? Nihin ni caan ah na zumhnak, na duhnak zeidah nai cuhmi si? Paul nih a chimmi ah hin sining kaltaknak hin keimah tinak hi a si cu. Khrihfabu hi nangmah fimnak langhternak si lo. Khrihfabu hi zeitluk in dah na thiam tinak langhternak si lo. Zeitluk in dah a rummi na si tinak langhter si lo. Na fimnak kan herh ko. Na thiamnak kan herh ko. Sihmanhseh kan herh deuhmi cu na nun kan nun ah Jesuh kan herhmi si. Jesuh lawnglawng kan nunnak ah bawi si ko seh. Cu pei Khrihfabu kan timi cu si cu. Pastor ka sinak ka power nei a hau lo. Ka power kha vailam ah ka thah a hau cu te. Lungkhat tein pe in dir cu. Ṭha tein i ruat u. Nan lungput nan ṭhum a hau. Biakinn lawngah, mi sin lawngah Khrihfa si i na thinlung ah Khrihfa sinak um lo ahcun cenghngia timi cu cu nangmah na si ko. Tu phaw ei kan timi cu cu bantuk cu si. Cucaah cun tu chun ni caan ah fak taktak in ka chimnak cu atu a ra laimi kan kal cang lai. Pathian dawtnak thawngin kum 16 a tlin hnuah full in hika hmun ah rian ka ṭuan cang lai. Cu hlan cu full in ka ṭuan kho rih lo, meithla lawng in ka ot dih lai. Cucaah nan lungput, kan lungput kha Carson Khrihfabu kum 16 kan si cang caah hi bia hi ka chim awk a si. Kum 16 a simi cu Norway ah cun motor mongh cawn a za cang. Cucaah cun Khrihfabu kum 16 kan kalnak ah a luancia kan lungput vialte, a luancia i kan sining vialte, keimah tinak, lar duhnak, power ngeih duhnak, huham ngeih duhnak, kha bantuk vialte kha Jesuh min in thla dih cang u. Kha bantuk he kal kei ka huam lo. Full in kan lak tiah nan ka ruah sual lai. Zumhnak ah fek tein tlaihtleng a ngeimi ka si. Dirhmun ṭha tein a ngeimi ka si. A ra laimi kan kalnak dingah kan sining i philh hna hlah usih law kan zumhmi pa hi kan nunnak ah bawiter hna usih law kum 16 pin lei kan kalnak hnu ah na nunnak ah na thlak khawh lomi thlak ding hrimhrim in thlacam. Na tei khawh lo dingmi tei khawh ding hrimhrim in thlacam. Lentecelhnak si lo Khrihfabu hi. Khrihfabu hi na thiamnak langhternak zong si lo, na hngalhnak langhternak zong si lo, nangmah zong kan i herhnak zong a si lo. Jesuh lawnglawng na nunnak rianṭuanmi hmuh kan duhmi si. Cucaah cun kan Khrihfabu ah kum 16 pin le kan kalnak ah Jesuh lawng kan bawiter lai. Jesuh lawng pakhatnak ah kan chiah lai. Amah duh ding in kar kan hlang lai. Amah duhnak a si ahcun ka sinak zong ka thlak lai. Bawipa duhnak a si ahcun na sinak thla ko. Bawipa nih a khan ko lai ee. Bawipa tu a zummi kan si cu. Bawipa nih an cawi ahcun hohmanh nih kan i thla kho lai lo. Bawipa nih an cawi ahcun hohmanh nih kan i thla kho lai lo. Eliezer cu Bawipa nih kal a ti ahcun langak nih rawl a cawm ko cu te. Bawipa nih an kalternak ahcun Bawipa nih a khan ko lai. Nangmah tein nai cawi tuk ahcun na tlak tikah na ning a zak lai. Na tlak hlan ah hin i ralring. Bawipa nih zeidah a ka duh ti hi ṭha tein ruat u. Thla cam u sih. Facebook zoh ti hlah u an ti hna ding lo nan um la. Facebook zoh ti hlah u tiah kan Khrihfabu ah general meeting ah chuahpi u si law zoh lo ding ni ba te la zoh ding ni ka van langhter duhmi te um. Khrihfa kan si ahcun Bible ca hi rel hlah u tiah hin Facebook zoh hlah u ti bantuk khan nan lungput si ding si cu. Aman ko lo maw? Facebook bia zoh ṭhawn ngai i Bible zoh der ngai cu Khrihfa ka si na timi cu van ruat ko u. Kei hi Facebook ka zoh lonak zarh thum si cang. Facebook ka zoh ti lo. Zeitik tiang dah ka zoh lai lo, ka zoh lai ti cu ka thei lo nain Facebook ah nan hmanthlak pawl vialte nan chuah ni te pawl nan tarmi ah khan Bawipa nih thluachuah dah an pek na timi kha ka ṭial ti lai lo le a um lo tik ah kan pastor pa hi zeihmanh a kan rel lo ti ruat hlah u ka zoh ti lo. A zoh lo caah a si ti khan nan ka theih la. Zei ruangah ka caan ka hmanmi le Facebook nih a ka pekmi cuai ka thlai tikah pakhat hmanh ka miaknak um lo. Thawngṭha an chim i ka ngai ka ti tlawmpal ah a dang ka zoh ṭhan. Caw suk hna ka zoh. Salo maw? Na suk hna ka zoh, uico si hna ka zoh. A zeihmanh um lo. Ka knowledge a ka ṭhanter nain ka ziaza a ka thleng kho lo. Ka nun a ka thleng lomi si. Na nun an thleng lomi ah caan tam tuk na pek. Ka langhter duhmi cu si Carson Khrihfabu hna Bible ca hi rel u tiah ti kan hauh ṭung lo. Ziah Facebook zoh hlah u tiah kan hauh ṭung lo. Zoh u ti ho nih dah a kan fial? Zoh u ti fialtu tham nan chungah pei um ko cu. Nan chung le pei zoh duhnak um ko kha. Cu bantukin Pathian mi le fale hna cu Bible hi rel u ti lawng an rel lo te. Rel duhnak thinlung pei um cu. Nani nu kha zoh ko u ca nan theih ko cu te a sining dihlak kut thlir zong a duh lo an thlir man ah khan a lung a hring pah mi si an si tak hnga maw a timi ai harh tuk mi si tette khan zong ai harh tuk mi si sihmanhseh a chim ko kate chunglei in fialtu mah cun hika a ra ko cu te hika a ra i tette a khan ko cu te ka langhter duhmi cu kan Khrihfabu nan nunnak ah vulei nih an hruai tuk ahcun vulei kong na chim ko la Thlarau nih an hruai cu thlarau kong na chim ko la. Khrihfabu cu Khrihfabu kong chimnak a si caah hika hmunhma i kan i pumh tikah hin thawng nan thanh tikah tette nan khan tikah ai pummi vialte caah ka, ka tette khanmi ka thawngṭha thanmi ka thawng ka thanhmi hi minung pa zeizat ca dah a huapmi si zeizat ca dah sullam a ngeimi si la pumhnak caan in zeizat dah si la zeidah Bawipa nih a kan hruai ning a si Bawipa thlarau nih timi vialte kha hmaizarh ah ka chim lai hmaizarh ah music problem ka chim lai pekchanhnak problem ka chim ṭhan dih lai Pathian thangṭhatnak problem ka chim ṭhan dih lai balance a um lo si ahcun Khrihfa nun a tluang lo ti hi hmaizarh ah ka chim ṭhan dih lai cucu atu lio chanthar mino Khrihfa mi nih an i buaipi cemmi a si cucu kan Khrihfabu zong atu kan lut cuahmah hmailei zong ah kan ton cuahmah dingmi a si caah Khrihfabu innchungkhuar kan sinak ding caah Jesuh ah kir hna u sih Jesuh tu sawm ko hna u sih Jesuh nun tu kan nunnak ah hmu ko hna seh Jesuh nih kan cawisang seh Jesuh nih lam kan hruai seh kan tuahsermi vialte kha kan Khrihfabu hi a herh ahcun a min hi a lo kho a herh ahcun arista zong a lo kho sihmanhsehlaw nangmah zong na lo kho keimah zong ka lo kho a lo kho lomi cu Jesuh Khrih lawnglawng a si Bawipa min thangṭhat si ko seh cu Jesuh Khrih cu kan chungah nung peng ko seh kanmah cu vawlei in kan lo kho ko kan thi kho ko sihmanhseh a thi kho lomi Jesuh tu kan nunnak ah bawiter hna usih law cu Bawipa sunparnak ding caah cun kal hna usih innchungkhur khar kan si Khrihfa kan si kan ti tikah hin pakhat le pakhat atu van hal cang u Khrihfa na si maw van i ti cang u kha van hal dik u Khrihfa na si maw tiah ha khan cu a fiang ngaingai ko kan fiang ngaingai mi a si ko cang cucaah cun kan chim duhmi cu Khrihfa kan timi biafang hi kan nun in langhter hna u sih kan thinlung put in langhter hna u sih kan hmurka in langhter hna u sih nihin ni ah Bawipa dawtnak thawngin Carson Khrihfabu hi kan innpa chakthlang Karim sat mi hmai ah mithmai ṭha kan hmuh lio te si hi hi mithmai ṭha kan hmuhmi hi kan thlau sual lo nak hnga ding caah a thar in Khrihfa kan sinak hi van zoh ṭhan hna u sih vulei chaw le va vulei fimthiamnak kan neihmi nih hin Khrihfa kan sinak lungput te a kan thlau sual la ti phannak he tuchun ni caan ah fak deuh ngai le thuk deuh ngai in ka chimmi si ralrinnak in ka chimmi si zeicahtiah hmailei kan kalnak dingah kan rum cang lai kan thil ti khawhnak a hong lian deuhdeuh la kan hong ngan deuhdeuh tikah kan lung a puam sual lai i Bawipa kan philh sual ahcun ṭih a nung tukmi a si sual la kan nu le kan pa nih Pathian thawngin har le fe tein motor zong an rak nei lo khatluk in har le fe tein Bawipa thawng in an rak dirhmi Khrihfabu hi kan nih an fale nih hin kan lungthin kan i puampi sual i kan ruahnak kan i puampi sual i an rak i tinhmi Bawipa nih vision a pekmi hna kan thlau lonak dingah kan liang cungah atu um lio si caah hin hi kan liang cungah ummi kan rian hi maw phorhlawtnak nih ruamkainak nih kan si kho ve ko tinak nih hin a kan tei sual la ti kha ka phanmi a si. Zeicahdah cucu ka phan? Pathian nih a huat bikmi le a do bikmi lakah ai telmi cu phorhlawtnak a si, ruamkainak a si. Cu thil Khrihfabu sung i kan umter lo ding kha pakhat cio kan rian a si. Kum 16 tiang lam a kan hruaitu kan Pathian cungah kan i lawm i tuchun ni caan ah kum 16 kan tlinnak ah lam a kan hruaitu Pathian siseh a rak chuakmi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih Khrihfa taktak sinak ah thuk chin in lam kan hruai ko seh. Khrihfabu Pathian innchungkhar kan si. Bawipa nih kan zapi kan theihmi cungah a thar in thluachuahnak kan piak piak ko seh. Amen. Asia cu kan zapi kan dir lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i ka pa kha sirke kha fe caah thla na kan campiak te la mu ka pa kha. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Zungzal a kan dawtu kan biakmi kan Pathian, hi vawlei ah nangmah sunparnak langhter dingah na rak i thimmi hna minung cu minung tahfung in kan zoh hna a si ahcun minung min cazin ah khumh awk a tlakmi an rak si lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih na umpi hna caah minung nih rak do in rak namneh ko hna hmanh seh, rak hrem ko hna hmanh seh, nangmah tei khawh lomi an chungah na nun caah na Khrihfabu cu Bawipa na nunter i thluachuahnak na pek caah na min thiang thangṭhat um ko seh. Cu bantukin Bawipa Carson Khrihfabu zong kan nu le kan pa hna Norway ram an rak phak lio ah maw Bawipa Norway tahfung in Norway mit in kan zoh hna si ahcun fimnak thiamnak lei ah maw Bawipa mi chambau zong an rak si ve men ko la, tlamtlin lonak zong an rak nei ve men ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa a nungmi Pathian, nangmah cu Bawipa an rak in sawm, nangmah cu an rak in auh, nangmah nih Bawipa na dirpi hna, nangmah nih na umpi hna i an rianṭuannak vialte nangmah nih na telpi hna i thluachuahnak na pek hna i fanu fapa zong Bawipa hika ram ah nangmah nih Bawipa na cawisan hna. Khrihfabu zong kum 16 tiang a kan dirpi khotu hi kanmah fimnak, kanmah thiamnak, thil ti khawhnak ah si loin nangmah a nungmi Pathian na sinak kan sinah nai lang le nai phuan ca sia na min thiang thangṭhat um ko seh. Maw Bawipa, kum 16 tiang lam na kan hruai, a ra laimi kan kalnak chungah lam a kan hruaitu pa nangmah kan in philh lonak hnga dingah na kan pekmi fimnak, na kan pekmi thluachuahnak, na kan pekmi Bawipa thil le ri vialte, kan sinak vialte hi kanmah tinak le phorhlawtnak le ruamkainak ah hmang loin nangmah sunparnak chin ah a langtertu kan si i innchungkhar bantuk tein kan lu bik ah Bawipa nangmah ser in nangmah Khrihfabu, nangmah nih Bawipa chungkhar na kan dirhpiakmi kan sinak hngal bu tein hmailei ah na sunparnak a langhter chin khotu kan si khawh nakhnga tuchun i Bawipa thawngṭha bia ai hrawmmi vialte, nangmah an thangṭhattu vialte, hika kan sinah kan member ai tel lomi vialte hna an dihlak cung zongah Pa Pathian na kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le ṭhatnak, Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak le hnangam daihnak cu atu in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen. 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 Ka pa nih thla van cam ta la mu. Thla cam hna usih. Bawipa hlaphuahtu nih zungzal nangmah kan herh nun ṭha Bawipa nangmah tel loin cun nun ṭhahnem lo a ti bantukin Bawipa tuchun ni a thiangmi ka pa kum 16 Khrihfabu na dirhnak ni Carson Baptist Church mipi caah cun Bawipa lawmhnak ni a si zia hi Bawipa fiang tein kan hngalh khawh nakhnga Bawipa nangmah nih kan dirpi in lam kan hruai zungzal ko tiah na sinah zaangfah hal in thla ka cam. A thiangmi ka pa cu lawng si loin Bawipa Zuzu le David cu Bawipa innchungkhar dirh ding in pumkhat ah na ser hna bantukin fanu fapa rosung na pek hna i Bawipa na sinah lawmhnak bia an chim pinah a thiangmi ka pa Gabriel vel ṭha cung na sinah lawmhnak bia an chim pinah Bawipa nangmah nih thluachuah na pekmi hna Bawipa Khrihfabu member dihlak kan caah ui lo tein an thluachuah na pekmi hna lila in Bawipa sirkek cafe ei din dingin a kan serpiak tikah hin kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat ko. An chungkhar in Bawipa nangmah nih hmailei an ṭhut an dirnak ah lamhruai ṭhan hna law hi an dihmi vialte Khrihfabu caah ui lo tein an kan tuahpiakmi hi nangmah tu nih a let tampi in thluachuahnak pe ṭhan ko hna, damnak zong pe hna law cuticun lamhruai ko hna tiah an ca hrangah thla kan cam. Hi thluachuah an kan danghmi Bawipa kannih Khrihfabu dihlak in kan ei kan din tikah Bawipa kan pum chung zawtfahnak phun zakip Bawipa a kan damtertu a si pinah nangmah lei zongah kar fakpi in a kan hlanter chin lengmang tu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak ko. Kan i lawm tuk ti buin thihnak a teitu kan Bawipa Jesuh Khrih na Fapa min in na sinah lunglawm bu tein thla kan cam Pathian. Amen.